Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Haray sa Udtudri sa DUFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations and the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes. Thank God it's Friday, Enero 5, tuig 2024. Sa gihapon, inimula nga rin mga kurman, Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga nagapauna kang dalakuan karon nga mga balita, unahon na natin bago lang nakasulod sining impormasyon si Mayor Jerry Treñas nagdeklarar nga half day lang ang opisina sa Iloilo City Hall. Inibangod sa power interruption. Sa official statement diri sa Iloilo City Government, tubtob lamang las 12 sa udto ang opisina subong adlaw. Naibaluan nga generators lang ang nagapasiga sa bilog sining City Hall halin alas 6:30 kaginasang aga. Yamo ni bilang hambal pa sang alkalde naton na banwasi niya sa balay namon to wala sang suga, wala sang elektrisidad. Pag-abot ko di sa City Hall, wala man sang elektrisidad. Pero palangga gid kuya sang NGCP how? Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, road closure ipatuman launa subong nga hapon angot sa opening salvo sa nga kasadyahan sa Kabanwahanan. Mga dalanon karon nga saraduhon aton sini iya nga checkyaron driman sa aton sini nga pagpangalagad palinto nga daan sa mga kabumbo naton kung hindi man ang importante ang inyong pagpadulong driya sa bahin karon iya sa nga syudad sa nga Iloilo sa may city proper area mas mayo ipaiway anay ina. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto istoryahan taman na banwa. Mga Ilonggo representative na tala nga magpadigayon sa investigation in aid of legislation na tuhoy sa panay power blackout. Di ang mga Ilonggo representative sa aton sini nga mga kabombo nga kun sa diinti amo ni blang nagabugos sa Committee on Energy. Santo ni nagapanigayon na ni sang pagsinapol but daw ay man ganito mahisayran gid no sa kun ano ang pagahimuon or ano ang mga medyos posibles para iya sabahin karon sa National Grid Corporation of the Philippines kag subong pa sa pila ka mga power generators. Dugang pa nga mga balita diri sa pagpalayag sa mumuanay sa udto istoryahan taman na banwa. Ang iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, ang PCPC nakalabot na sa load nga 80 mega or 80 MV. No, sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo pero rotational brownout nagapadayon. No, sa aton sini mga kabumbo, no, may kantanan sa kasadyahan sa Kabanwahanan opening salvo ang Iloilo City Traffic Management Unit ginpasiguro nga may nakanda nga traffic personnel para nga mag-guide sa mga motorista. Samtang ni Cebu Negros Panay Backbone Project ginalawman nga matapos na subong iya nga Marso. Kag Department of Trade and Industry Region 6 naggadangat sa 108 ka mga retailers ang namonitor nga nagpataas ang presyo sa Noche Buena products gimaras may pinakamataas nga presyo sa baligyaray. Kung madalakuan ang mga balita, issues kay impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalaga driman sa Bombo Hanay sa auto. Yari ang mga dalanon nga sarado sa sining mga oratak na launa or las 12 subong iya nga udto las 12 stand corrected las 12 pa lang mag-umpisa na ang road closure. General Luna Street, humalin iya sa Kerno Corner Quezon Street, tubtob Mulyiluni Street, Delgado Street, humalin sa Corner Valeria Street, tubtob Isnart Street. Ang Aldiguer, sarado man, humalin dira sa Maya Corner J. Imbasa, tubtob Corner Mulyiluni, Mapa Street from Corner J. Imbasa Street, Guangco Street from Corner J. Imbasa Street, tubtob Mulyiluni, J. Imbasa Street, corner Ortiz, to Plaza Letagay.
Isnard Street, bilog nga stretch from Plaza Oletagay to Iloilo Provincial Capitol sa sining mga kabumbo. Montinola Street from corner Mulyeluni, tubtob Isnard Street. Solis Street from corner Mulyeluni, tubtob Isnard. Yulo Street from corner Mulyeluni, tubtob corner Isnard Street. Arroyo Street from corner Mulyeluni until J.M. Basa Street. Arsenal Street from corner Mulyeluni until corner J.M. Basa. Peralta Aduana, sarado mandira sa may corner Mulyeluni, tubtob corner J.M. Basa. Mulyeluni from corner Mapa Street padulong sa direksyon sa Freedom Grandstand kag corner Hervas Ortiz Streets to corner Bloomingtreet Streets sa sining mga kabombo, no? Amo ining mga dalanon nga saraduhon sa paghatag sang iya sa pagpatigayon sang opening salmo sa kasadyahan sa kabanwahanan. Sa nasiling na nato na banwa kung hindi man lang importante ginang transaksyon nimo diri iya sa bahin sa city proper area, mas pakamayuhon nga ipaiway lang anay ina. Bangod nga lauman naton humalin na last 12 subong auto tubtob las 6:30 sa gabi. Puwerte gid kag gutok ni ang pagpugok sa dalagan sa trapiko bangod man sa road closure nga ipatuman sang Iloilo City Traffic Management Unit. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon bantayan sa baray nga pagpalayag sa bumuwaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay araw ng Biyernes, Enero 5, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, ang inflation rate bumaba sa 3.9% noong Disyembre 2023. Ito namang presyo ng bigas nananatiling nasa 50 pesos pataas ayon ho yan sa monitoring ng Department of Agriculture. Ang Philippine Coast Guard abay tumugon ho sa insidente ng oil spill na naganap naman dyan sa may bahagi ng Davao City. Ang Manila Water naman, tinapos na ang concession agreement sa provincial government ng Pangasinan. Ito naman ho ang House Committee on Energy magsasagawa ng pagdinig sa blackout na nangyari dyan sa may bahagi ng Western Visayas. At
At abangan mamaya sa ating international news, ang Japan Coast Guard Aircraft at Air Controller tinututukan ngayon sa investigasyon sa banggaan ng 2 eroplano doon sa Japan. Sa ating balitang pampalakasan ng Miami Heat, tinalo ang Los Angeles Lakers sa score na 110-96. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Bumabaho ang inflation rate sa bansa sa abot sa 3.9% noong buwan ng Disyembre, batay huyan sa State Statistic Bureau. Sa isang press briefing, sinabi ni National Statistician at Philippine Statistic Authority Chief Claire Dennis Mapa na bumaba ang inflation rate sa 3.9% noong huling buwan ng 2023, mas mabagal kaysa sa 4.1% rate na nakita noong Nobyembre noong nakaraang taon. Ang inflation rate noong Disyembre ay nasa 3.6% hanggang 4.4%. Sa survey ng Pulse Asia, noong Setyembre, ipinakita na ang inflation ang pinaka-concern ng mga Pilipino. Kasabay nito, napanatili umano ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang benchmark target na reverse repurchase rate sa 6.5%. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas na si Governor Eli Remolona Jr., hindi mababawasan ang interest rate habang inflation ay nananatiling nasa itaas ng target range. Samantala mga kabombo, inihayag naman ng Department of Agriculture na hindi nila inaasahan na bababa ang presyo ng pangunahing mga bilihin. Ito ay matapos na mamonitor na ibinebenta pa rin ang bigas ng mahigit sa 50 pesos kada kilo mula noong buwan ng Nobyembre noong nakaraang taon. Sinabi ng tagapagsalita ng Department of Agriculture na si Arnel de Mesa na dahil ang mga presyo sa pandaigdigang merkado ay nananatiling mataas sa humigit kumulang $600 kada metrikong tonelada, hindi nila inaasahan ang pagbaba ng presyo nito. Ngunit ipinaliwanag nito na binabantayan ng Department of Agriculture ang sitwasyon at nagsusumikap upang matiyak ang sapat na supply ng bigas sa bansa dahil nga sa nababantang El Nino phenomenon. Dagdag ni De Mesa na ang paparating na pag-aani at ang pagdating ng mga sariwang pag-import ay dapat magpigil sa pagtaas ng presyo nito. Sa Metro Manila, ang mga pampublikong pamilihan ay nagbebenta ng local regular milled rice mula 50 pesos hanggang 53 pesos kada kilo na kung saan mas mataas sa 34 pesos hanggang 40 pesos kada kilo noong nakaraang taon. Ang locally produced well-milled rice naman ay mula sa 40 pesos hanggang 55 pesos kada kilo na kung saan mas mataas din sa dating hanay na 38 pesos hanggang 44 pesos kada kilo. Samantala, ang imported well-milled rice naman ay mula sa 51 pesos hanggang 56 pesos kada kilo kumpara naman sa halagang 40 pesos hanggang 44 pesos kada kilo noong nakaraang taon. Oras 4 na minuto makalipas ang 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, inihayag ng Bureau of Plant Industry National Plant Quarantine Service Division na mabot sa 3.48 milyong metrikong tonelada ng imported na bigas ang dumating sa bansa noong Disyembre 28 ng taong 2023. Ang bilang na ito ay 9% na mas mababa kumpara sa 3.83 milyong metrikong tonelada na naitala sa buong taong 2022. Naunguna naman ang bansang Vietnam bilang supplier ng imported na bigas ng Pilipinas na mayroong 2.94 milyong metrikong tonelada o abot yan sa 84%. Noong 2022, nag-supply ho ang bansang Vietnam sa Pilipinas na aabot naman sa 3.18 million metric tons na katumbas ho ng 83% ng lahat ng imported na bigas na dumating sa bansa para sa naturang taon. Ang iba pang naungunang supplier ng inangkat na bigas sa Pilipinas noong nakaraang taon ay ang bansang Myanmar na mayroong 244,738 metric tons sa katumbasuyan ng 6.4%. Sa bansang Pakistan naman ay mayroong 198,912 metric tons o katumbas naman yan ng 5.2%. At sa bansang Thailand na mayroong 183,230 na metrikong tonelada, katumbas naman ho ng
4.79%. Nauna nang sinabi ng Department of Agriculture na 495,000 metric tons ng bigas na angkat ng pribadong sektor ang darating ho sa pagitan ng Disyembre ng pinalitang taon at unang bahagi ho ng Pebrero ng taong kasalukuyan bilang pagtalima sa kasunduan sa pagitan ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. at mga holders ng import permit. Sinabi pa ng naturang kagawaran na nakatakda ring dumating ang 76,000 metric tons ng bigas mula sa bansang Taiwan at India hanggang ngayong buwan ng Enero. Samantala, ang national rice consumption naman ng bigas ay humigit kumulang 36,000 metric tons kada araw o humigit kumulang 1.8 milyong metric tons kada buwan. Batay ho sa monitoring ng Department of Agriculture sa mga publikong pamilihan sa National Capital Region, ang presyo kahapon ng local well-milled rice ay abot sa 40 pesos hanggang 55 pesos kada kilo at ang regular milled rice ay katumbas naman ng 50 pesos hanggang 53 pesos kada kilo. Ang presyo naman ng imported well-milled rice ay katumbas naman o naglalaro ho sa 51 pesos hanggang 56 pesos kada kilo. Habang ang imported na bigas ay naglalaro naman sa presyo ng 58 pesos hanggang 65 pesos kada kilo para ho sa special variety at 54 pesos hanggang 62 para ho sa premium. Para naman sa lokal na bigas, ang special variety ay nagkakahalaga ho ng 54 pesos hanggang 68 pesos kada kilo at premium na 50 pesos hanggang 62 pesos kada kilo. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, ay itinurnover na ho ng bansang Taiwan ito hong unang batch ng donasyong bigas dito ho sa Pilipinas bilang bahagi ho nitong tinatawag na pagsisikap nitong palakasin nga itong seguridad sa pagkain at kooperasyon sa agrikultura. Ang turnover ceremony para ho sa unang 1,000 metric tons ng bigas ay pinangunahan ni Manila Economic Cultural Office Chairman Silvestre Bello at Taipei Economic and Cultural Office Representative na si Wallace Chow. Ang mga donasyong bigas ay idadagdag ho sa mga stock ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para po ipamahagi sa panahon ho ng disaster relief efforts. Sinabi po ng opisyal na darating nga ang susunod na batch o itong natitirang 1,000 metric tons ng bigas kapag kailangan na o sa kahilingan ng gobyerno ng Pilipinas. Nangako rin ang bansang Taiwan na dapat magtulungan ang Manila at Taipei bilang magkapit-bahay na rehiyon. Ayon kay Chow, ang Taiwan ay nakatuon na maging isang maasahan at mapagkakatiwalaang kasosyo para sa Pilipinas. Git naman ni Bello na ang kilos na ito na nagmumula nga sa Taiwan ay isang indikasyon ng malakas na kultura at mapagkaibigang ugnayan sa pagitan ng Taiwan at bansang Pilipinas. Samantala sa iba pa nating pangunahing mga balita, magkikita sa Maynila sina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Indonesian Foreign Minister Retno Marsudi sa darating na Enero 9 ng taong kasalukuyan. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ito ay para sa pagpupulong ng ministerial meeting ng 7th Philippines-Indonesia Joint Commission for Bilateral Cooperation. Ang bilateral cooperation ay ang pangunahing mekanismo ng pag-uusap sa pagitan ng Pilipinas at ng Indonesia upang suriin ang mga nagawa sa mga inisyatiba sa pagtutulungan ng bawat bansa. Gayun din mga kabombo na makipagpapalitan ng mga pananaw sa mga isyu ng mutual interest at isaalang-alang ang mga plano para sa pagpapahusay ng nasabing kooperasyon. Inaasahan din na magpapalitan ang dalawang mga pinuno na sina Manalo at Marsudi sa regional and international issues sa pagitan ng Pilipinas at ng Indonesia. Kasunod nito, ang ministerial meeting ay kasunod ng senior officials meeting ng 7th Joint Commission for Bilateral Cooperation na ipinatawag sa pamamagitan ng virtual format noong April 11-12 ng taong 2022. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita na tinutukan naman ng ating mga Bombo Radyo reporters. Ito hong senador, kumpiyansa na hindi makaapekto ang kanyang mataas na rank sa senatorial survey kung sakaling maging subject siya sa investigasyon ng International Criminal Court. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez. Kumpiyansa si Senador Ronald Bato de la Rosa na hindi makaapekto ang mataas niyang rank sa senatorial survey kung sakaling maging subject siya ng investigasyon ng International Criminal Court.
Batay sa December 10 to December 24 tugon ng Masa National Survey, 47% ng mga Pilipino ang bumoto kay Senator Ronald Bato de la Rosa, kung saan nasa ikatlo hanggang ikalimang pwesto siya sa survey. Magugunitang noong taong 2019, unang tumakbo bilang senador si de la Rosa, kung saan marami na rin anyang issue ang ibinato sa kanya, kabilang na ang kontrobersyal na extrajudicial killings. Ayon kay de la Rosa, naging mainit na usap-usapan muli ang issue na ito at bakit tumataas pa rin daw ang ranking niya sa survey. Anya, ang mga issue na bumabalot sa kanya ay walang epekto para sa 2025 national and local election. Sa palagay pa ng senador, kapag kinuwawang isang tao, mas kinakatigan at minamahal daw ng taong bayan. Gayunpaman, satisfied naman si de la Rosa sa kanyang rang sa pagka-senador. Sa mga oras na ito, mahirap at nakatatakot daw na mapwesto sa mas mataas na rank dahil posibleng hilahin siya pababa. Nakikita naman ng senador na ang pagsasagawa niya ng investigasyon in aid of legislation sa Senado ang isa sa mga dahilan kung bakit siya nasa mataas na ranggo, kaya naman ipagpapatuloy niya ang mga ito. Narito pakinggan natin ang bagay na pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. I don't think so. I don't think so because that issue has been lingering around ever since before 2019 elections, no, yung mga issues about state-sponsored extrajudicial killings ko, no, and lately pinag-usapan niya lately pabalik-balik. At bakit tumataas ako sa survey? Nasa taas tayo, di ba? So meaning walang epekto yan. The more nila na alam mo ng Pilipino is underdog mentality ng Pilipino. Kapag kinakawawa mo yung isang tao, ay lalong mamahalin niya ng Filipino people, ng mga kababayan natin. Kasi nakita naman ng mga kababayan natin na nagkaganito yung buhay ko dahil nga sa aking pagsusumikap na malinis yung ating bayan from the threats of drug menace. Ginawa natin yan para sa kabutihan, hindi naman ginawa natin pang sarili. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, nakatakdang dumating sa ating bansa sa susunod na linggo si Indonesian President Joko Widodo. Inanunsyo ng Malacanang at ng Department of Foreign Affairs ang 3 araw na official visit ni Widodo sa bansa mula January 9 hanggang 11. Nakatakda itong makipagpulong kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Enero address. Dagdag dito, inaasahang pagtitibayin at palalawakin pa ng dalawang kapwa Association of Southeast Asian Nation Leaders ang relasyon ng Pilipinas at Indonesia sa harap na rin ng nakatakdang pagdiriwang ng ika-75 anibersaryo ng formal diplomatic relations ng dalawang bansa sa darating huyan na buwan ng Nobyembre. Samantala, ikinatuwa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. etong pagbaba ng inflation rate sa bansa sa 3.9% noong Desyembre ng pinalitang taon o taong 2023. Ito ang pinakamababa noong nakaraang taon mula sa 4.1% noong buwan ng Nobyembre taong 2023. Binigyan ng Pangulo na patuloy ang pagsusumikap ng pamahalaan para pagandahin ang kalagayan ng ekonomiya ng ating bansa at punto pa ng punong ekotibo para sa bagong taon, lalong palalakasin ang mga programa para sa agrikultura at tututukan itong hakbang upang mapanatiling abot kaya ang presyo ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin sa Pilipinas. Sa iba pa nating mga balita, kasalukuyang iniimbestigahan ng Konsulado ng Pilipinas kung mayroong Pilipinong naapektuhan ng salpukan ng 2 tren sa Manhattan Subway. Sa isang mensahe mula sa New York Consul General Senel Mangalayl o Mangalile, binanggit nito na wala pa silang natatanggap na ulat ng mga Pilipinong sangkot sa aksidente. Mahigit 20 pasahero kasi ang sugatan sa banggaan ng 2 tren na lulan ang humigit kumulang 500 mga pasahero. Ayon sa investigasyon, bumangga ito sa isa pang tren na bumabiyahe mula Manhattan patungo sa Bronx na nagresulta naman sa pagkakadiskaril ng mga tren. Mabilis na rumesponde ang mga paramedic, inasikaso ang mga sugatang pasahero, gayon na rin na dinala ang mga ito sa pinakamalapit na ospital.
Nagdulot ng pagkaantala sa operasyon ang subway ng mga aksidente at naapektuhan ang ilang mga commuters. Sa kasalukuyan, masusi nang iniimbestigahan ng New York Metro Transportation Authority ang naganap na insidente. 15 minuto makalipas ang 12 ng tanghali. Iniulat ho kahapon ng Philippine Coast Guard ang insidente ho ng oil spill dyan ho sa may bahagi ng Davao City. Kasabay nito ay tiniyak ho ng pamunuan ng Philippine Coast Guard na patuloy ho itong kanilang isasagawang operasyon upang kaagad na matugunan at mabigyang solusyon ang naturang problema. Sa isang pahayag, sinabi ho ng Philippine Coast Guard na nakatanggap ng tawag ang Marine Environmental Protection Force ng Coast Guard District Southeastern Mindanao noong Martes ng gabi tungkol ho sa posibleng oil spill diyan sa may Davao Port sa Davao City. Matapos matanggap ang impormasyon ay kaagad na tumugon ang mga tauhan ng Marine Environmental Protection Force upang i-verify ito. Sa pagdating, kinumpirma ng mga tauhan ng Marine Environmental Protection Force na may slug oil ang nakaapekto sa isang lugar na humigit kumulang 200 cubic meters. Sinabi ho ng Philippine Coast Guard na inaalam pa nila kung ano ang sanhi ng oil spill. Dagdag pa ng Philippine Coast Guard na ang oil response team mula sa Marine Environmental Protection Force ay nag-deploy na rin ng oil spill absorbent boom at absorbent pads bilang bahagi ng containment and recovery efforts. Sa ngayon, naabot naman sa 30 litro ng langis ang na-recover ng Philippine Coast Guard. Samantala mga kabombo, abangan mamaya ang detalye ng mga nasa likod ng pagpapakalat ng fake news hinggil sa umunoy destabilization at pangungumbinsi nina Armed Forces of the Philippines Chief Bronner at Philippine National Police Chief Acorda kay Pangulong Marcos na bumaba ito sa pwesto, tinutugis na ng pambansang pulisya. Bago ang detalye niyan, dumako muna tayo sa iba pang mga balita. Tinapos at kinansila na ng Manila Water Corporation Incorporated sa pamagitan ng subsidiary na Manila Water Philippine Ventures Incorporated ang concession agreement nito sa pagitan ho ng provincial government ng Pangasinan dahil sa umano'y non-fulfillment of conditions precedent nito. Sa pagsiwalat sa Philippine Stock Exchange kahapon, sinabi ng Manila Water na nakansila nga itong concession agreement noong Disyembre at 31 ng pinalitang taon. Ngunit hindi na ito nagbigay pa ng anumang karagdagang detalye ukol nga sa naturang desisyon. Ang concession agreement sa pagitan ho ng dalawang partido ay nilagdaan noong Enero 2022 at ng iba pang stakeholders ay nananawagan para ho sa papapatupad nga nitong bulk water supply project sa Pangasinan na may tinatayang capital expenditure program na abot sa 8 billion pesos sa loob ng 25 years contract. Ang kasunduan ay target na maghatid ng kinakailangang volume na 200 milyong litro para bawat araw na humigit kumulang 1.4 milyong residente sa 14 na lungsod at munisipalidad sa pagtatapos ng 25 years na kontrata. Ito ho ang ikalawang kasunduan sa concession agreement na kinansila ng Manila Water matapos na wakasan din ng subsidiary ng Cebu Manila Water Development Incorporated ang bulk water supply contract sa Metro Cebu Water District noong nakaraang buwan. Sa pagtatapos ng kontrata, ang pamahalaang panlalawigan ay pumasok sa isang hiwalay na kasunduan sa Cebu Manila Water Development Incorporated at Metro Cebu Water District. Sa ilalim ng kasunduan, bibili ang lokal na pamahalaan ng bultong water supply mula sa Cebu Manila Water Development Incorporated at pagkatapos sa ibibenta ito sa Metro Cebu Water District hanggang sa makahanap ng muli ng bagong supplier sa pamamagitan ng isang bidding process. Ang lokal na pamahalaan ay maaari ding magpasyang gumawa ng bagong kontrata sa Cebu Manila Water Development Incorporated.
Sa karagdagan pa nating mga balita, 2 Army Intelligence Operatives ang nasawi sa pananambang na isinagawa ng mga hinihinalang miyembro ng teroristang grupong Dawla Islamiyah Maute Group sa Lanao del Norte noong araw ng Miyerkules. Ayon kay Major General Gabriel Viray III, commander ng 1st Infantry Division ng Philippine Army, ang mga nasawi na staff sergeants ay kabilang sa 3 sundalo mula sa 51st Infantry Battalion na ipinadala para magsagawa ng intelligence operations laban sa teroristang grupo sa bayan ng Munay. Paliwanag pa ng opisyal na nangyari ang pananambang habang pabalik na ang nasabing mga intel operatives. Paglalahad pa ni Major Viray na ang mga sundalo ay sakay ng 2 motorsiklo at nakasuot ng sibilyan at hinarang ng hindi bababa sa 6 na miyembro ng teroristang grupo bandang 3:00 ng hapon sa Barangay Old Poblacion sa nasabing lugar. 2 sa mga ito ay nasawi habang ang isa ay matagumpay na nakaligtas. Maaaring naramdaman na umano ng Dawla Islamiyah Maute Group ang mga intelligence operations kaya't humantong ito sa pananambang. Nagtalaga na rin anya ng mga sundalo para magsagawa ng pursuit operations laban sa mga salarin na anya ay tumakas sa Hilagang Silangan pagkatapos ng naganap na pananambang. Ang Dawla Islamiyah Maute Group ang nasa likod ng ilang kalupitan sa Mindanao na kung saan kabilang ang pambobomba noong December 3 sa Mindanao State University sa bahagi ng Marawi City. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, kinundi na ng Department of Trade and Industry eto hong pagsasagawa ng tinatawag na shrinkflation kung saan lumiliit ang laki o dami ng isang produkto habang ang presyo ay nananatiling pareho lamang. Sinabi ni Department of Trade and Industry Assistant Secretary Amanda Nograles na ang practice ng shrinkflation ay isang uri ho ng pagtaas ng presyo lalo na kung ang isang customer ay hindi namamalayan na bumili ng isang produkto na pinaliit ang laki ngunit may parehong presyo. Aniya, binabantayan ng departamento ang nasabing hakbang upang ipaalam sa mga customer na nakabibili sila ng produkto na bawas na ang timbang. Dapat magpadala ng mga reklamo ang mga mamimili kung babaguhin ng mga manufacturers ang bigat ng kanilang mga produkto nang hindi ipinapahiwatig ang pagbabago nito sa packaging. Matatandaan na sinabi ni Nograles na 63 sa 217 item ang nagsumite ng mga kahilingan para ho sa pagsaayos ng presyo mula 25 hanggang 50 centavos. Mula Enero hanggang buwan ng Nobyembre, ang inflation sa Pilipinas ay nasa average na 6.2% na higit na sa target ng gobyerno sa 2 hanggang 4%. Una rito, ang inflation ay tumama sa 14-year peak na 8.7% dahil sa pagtaas ng presyo ng pagkain at gasolina sa ating bansa. Samantalang mga kabombo, pinabulaanan naman ng National Grid Corporation of the Philippines ang mga akusasyon na ang kawalan nito ng aksyon ay humantong sa malawakang pagkawala ng kuryente sa Panay Island nitong linggo. Sinabi ng tagapagsalita ng National Grid Corporation of the Philippines na si Cynthia Alabanza, ang Panay Island ay umaasa lamang sa 4 na planta ng kuryente para sa halos 70% ng kanilang nasasakupan na kung saan ang 2 sa mga planta ng kuryente ay naka-offline kaya sila ay nawalan ng higit sa 200 megawatts ng kuryente nang magsimulang mag-trip ang iba pang mga planta. Idinagdag niya na wala pa silang natatanggap na formal na ulat mula sa mga multiple power plant tripping. Matatandaang sinisisi kasi ni Department of Energy Secretary Rafael Lotilla ang National Grid Corporation of the Philippines at sinabing mayroon itong window of opportunity na gumawa ng isang bagay at makialam para maiwasan ang nangyaring malawakang blackout. Sinabi ni Alabanza na maaari silang magpatupad ng pag-drop ng pag-load, ngunit dapat itong sinusuportahan ng mga data. Anya, walang mga indikasyon na ang sistema ay magiging imbalance dahil ang voltahe at frequency ay stable naman. Sinabi pa ng opisyal na isang katulad na insidente ang naganap noong buwan ng Abril noong nakaraang taon, ngunit walang epekto ito dahil may sapat na supply ng kuryente na dumadaloy sa grid.
Anya, handa ang National Grid Corporation of the Philippines na harapin ang anumang investigasyon dahil plano ng ilang mambabatas na maghain ng magkakahiwalay na resolusyon upang imbestigahan ang naturang issue. Balita pa rin mula sa ating mga kasamahan. Ito hong Department of Education abay tiniyak na may sapat na public school sa 7,700 na displaced senior high school students. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Tiniyak ng Department of Education na may sapat na pasilidad at mga guro sa mga public schools para saluhin ang higit 17,000 grade 11 ng mga estudyante na kinakailangang lumipat dahil sa pagpapatigil ng senior high school programs sa mga state and local universities and colleges. Ayon kay Department of Education Assistant Secretary Francis Bringas, mula noong K-12 transition period noong 2016, nagsagawa na ng aggressive measures ang gobyerno para matiyak na lahat ng paaralan sa bansa ay may sapat na pasilidad at mga guro para sa mga senior high school students. Kaya naman, nang magtapos ang transition period ng school year 2021 to 2022, nakapag-provide na umano ang kagawaran ng sapat na senior high school buildings at mga guro para sa mga naturang estudyante. Kung lilipat sila sa ating mga public schools, we will make sure in the Department of Education na magiging seamless yung kanilang transfer. Tektuhan siguro nito yung ating incoming grade 12. Pwede natin silang i-accommodate sa ating mga public schools for their grade 12 na level. Pero yung grade 11 na incoming, since hindi na sila mag-accept ng grade 11, so wala na talaga. Iniulat umano ng Department of Education Regional Offices na bawat public school division ay kayang mag-accommodate ng nasa 250 na mga mag-aaral. Sapat para i-accommodate ang 17,700 na incoming grade 11 students. Batay sa datos ng Kagawaran ng Edukasyon, may 160 state universities and colleges at local universities and colleges na nag-offer ng senior high school programs bago pa man ang direktiba ng Commission on Higher Education o CHED. Matatandaan na nag-alok ang mga SUC at LUC ng mga programa sa senior high school bilang bahagi ng isang kasunduan sa Department of Education para sa transition period para sa K-12 mula 2016 hanggang 2021 kung saan karamihan sa mga kolehiyo at universidad ay kakaunti o walang freshmen. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Inanunsyo naman ng Civil Service Commission ang mga top-notchers sa Career Service Examination Pen and Paper Test na isinagawa sa buong bansa noong August 20, 2023. Nabatid sa Civil Service Commission na si Patricia Victa mula sa National Capital Region ang nanguna sa professional level na may rating na 93.60, habang si Leonard Brian E. Nicolas naman mula rin sa National Capital Region ang nanguna naman sa sub-professional level na may rating na 90.83. Ipinaabot ni Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles ang pagbati sa mga nakapasa sa nasabing pagsusulit na nagsasaad na ito ay isang magandang simula para sa kanila at sa kanilang mga pamilya. Nabatid ng komisyon na sa regional performance, nakakuha ang National Capital Region ng pinakamataas na passing rate na may 26.03% o 12,548 na pumasa sa kabuuang 48,203 na mga examinees. Sinundan naman ito ng Region 3 o Central Luzon na may 22.50% o katumbas naman ng 5,452 na pumasa sa 24,231 na examinees. Ang Cordillera Administrative Region na may 21.28% o katumbas ng 3,029 na mga pumasa sa kabuuang 14,235 examinees. Ang Region 4 naman o Southern Tagalog na may 21.17% o katumbas ng 8,337 na pumasa sa kabuuang 39,377 examinees.
Sinundan ito ng Central Visayas na may 20.15% o 3,887 na pumasa. At gayon na rin na sumunod ang Ilocos Region na may 20.06% na passing rate o may katumbas na 4,435 na pumasa sa kabuang 22,107 examinees. Mga kabombo at Kastar Nation, maaaring ma-access ang listahan ng mga pumasa noong August 20 ng taong 2023 sa pamamagitan ng widget na makikita sa kaliwang bahagi ng website ng nasabing komisyon o di kaya ay direktang pumunta sa Civil Service Commission Examination Portal upang tingnan ang mga resulta. Pinayuhan ng Civil Service Commission Examination Recruitment and Placement Office ang mga examinees na makipag-ugnayan sa Regional Office ng Komisyon na may kinalaman sa schedule, mga kinakailangan o requirements at pamamaraan sa pag-claim ng kanilang Certificate of Eligibility. Mga kabombo at Kastar Nation, ang Career Service Professional Eligibility ay kwalipikado ang mga individual para sa permanenteng appointment sa parehong unang antas o clerical at pangalawang antas o di kaya ay technical na mga posisyon sa loob ng career service na hindi nagsasangkot ng pagsasanay sa propesyon at hindi saklaw ng bar, ng board at iba pang mga batas. Sa kabilang banda, ang Career Service Sub-Professional Eligibility ay dapat naangkop sa unang antas ng mga posisyon lamang. Mga balita nilagdaan naman kahapon ng Department of Transportation ang kasunduan sa provincial government ng Northern Samar at local government ng Mapanas para sa pagtatayo ng mga port projects sa 3 lugar sa nasabing lalawigan. Sa ilalim ng naturang Memorandum of Agreement, naglaan ang Department of Transportation ng halagang 75 million pesos o 25 million bawat isa para nga sa pagtatayo ng pantalan sa San Jose at mga pantalan sa Allen at Mapanas. Ayon kay Transportation Undersecretary for Maritime Elmer Francisco Sarmiento, ang pagpapatupad ng mga port projects sa Northern Samar ay nakikitang makakabuti sa regional economy at nag-uugnay sa mga komunidad sa naturang lalawigan. Kaugnay nito, pinasalamatan naman ni Northern Samar Governor Edwin Marino Ongchuan at Mapanas Mayor Ron Michael Tejano ang Department of Transportation sa mga benepisyong maidudulot ng mga port projects sa kanilang probinsya at sa kanilang mamamayan. Anya, malaking bagay ito sa pagtaas ng kanilang ekonomiya. Dagdag pa ni Mayor Ron Michael Tejano, ang pantalan na ito ay magdadala ng napakalaking pagkakataon sa kanilang bayan. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, itinalaga ng Vatican si Osamis Archbishop Martin Humwad bilang Apostolic Administrator ng Diocese of Pagadian kasunod ho ng pagkamatay ni Bishop Ronald Lunas. Ang anunsyo ay ginawa ni Messenger Bernardino Pantin, Secretary General ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Kung maalala, si Bishop Lunas, 57 anyos, ay pumanaw noong Martes sa Southern Philippines Medical Center dyan ho sa may bahagi ng Davao City dahil sa komplikasyon matapos itong sumailalim sa isang bypass operation sa puso kamakailan. Sa Enero 6, nakatakdang isagawa ang rite of acceptance ng kanyang mga labi sa Pagadian Cathedral sa alas 2 ng hapon. Isang vigil at serye naman ng funeral mass ang nakatakdang isagawa sa Pagadian Cathedral mula Enero 6 hanggang 10. Nakatakdang ilibing si Luna sa tabi mismo ng Pagadian Cathedral sa Enero 11 pagkatapos ho ng 9:30 a.m. funeral mass. Sa karagdagan pa nating mga balita, nananawagan ng isang grupo ng ekonomista na alisin ang restrictive economic provisions ng 1987 Constitution. Ang naturang provisions ay nagsisilbing binding constraints for economic growth development. Naniniwala ang Foundation for Economic Freedom na kung aalisin ang restrictive economic provisions ay magbibigay ito ng malinaw at mainit na pagtanggap sa pamumuhunan at business operations sa Pilipinas, lalo na sa mga foreign investors. Dagdag pa nila, ang pag-aalis ng naturang restrictions ay magbibigay sa mga policy makers ng higit na kakayahan upang matugunan ang umuusbong na mga pangangailangan ng ating ekonomiya.
Ayon pa sa datos ng naturang grupo, noong nakaraang mga taon, naungusan ng Pilipinas ang mga bansang Indonesia, Vietnam, Malaysia at Thailand pagdating sa foreign direct investment. Nananawagan rin ang nasabing grupo sa mga policymakers ng mga pagbabago ukol sa Filipino First Provisions. Anila, maaaring magpataw ang Kongreso ng appropriate restrictions and conditions for ownership base sa pangangailangan ng bansa upang mapanatili ang economic and social development. Maya-maya lamang ay kunin natin ang linya ni Bombo Tropio Anwar Jr. dahil itong franchise consolidation ng mga tsuper at operator ng jeep abay hindi na papalawigin pa kahit binigyan na ng isang buwang grace period ng Department of Transportation. Maya-maya lamang ipagpatuloy natin yan sa iba pang mga balita. Samantala, ipinagpatuloy ho ng Department of Social Welfare and Development ito hong pag-i-issue ng mga guarantee letter para ho sa mga taong nangailangan ng tulong pinansyal sa pamamagitan ho ng kanilang Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Sinabi ni Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary for Legislative Affairs at co-spokesperson Irene Dumlao na maaari nang tumuloy ang mga kliyente sa iba't ibang opisina ng Department of Social Welfare Development para iproseso ho itong kanilang mga kahilingan para naman sa naturang letter. Ang isang guarantee letter ay binibigay sa mga service providers sa pangalan ho ng benepisyaryo upang matiyak ang pagbabayad ng serbisyo sa ngalan ng kliyente, partikular na sa mga gastusin sa pagpapagamot at pagpapalibing. Hinimok ni Dumlao ang mga aplikante na tiyaking kumpleto ang kanilang mga dokumento at mayroon silang valid identification card o ID upang mas mabilis na maproseso ang kanilang mga kahilingan. Matatandaan noong Disyembre 2023, sinuspinde ng mga tanggapan ng Department of Social Welfare and Development sa buong bansa itong pag-i-issue nga ng naturang warrant letter para bigyan daan ang taunang pagpuksa at pagbabayad nito sa mga service provider na nagbigay na ng tulong sa mga benepisyaryo. Samantala mga kabombo, tinaningan lamang ng hanggang sa weekend ang mga nagtitinda sa paligid ng Quiapo Church bago ang malaking kaganapan ukol sa pista ng Nazareno de Quiapo. Binigyan ng pagkakataon ang mga vendor na makapagtinda ngayong unang araw lamang ng Biyernes hanggang sa darating na Linggo. Kung matatandaan at sa mga karagdagang pangbalita, Biyernes kasi ang tinaguriang Quiapo Day kaya sinasamantala nilang magtinda. Pero dahil sa issue ng mga pansiguridad ay saka na lamang sila papabalikin pagkatapos ng gaganaping traslasyon. Partikular na pumopesto ang mga vendor sa Carriedo, Carlos Palanca at Villalobos ng entrance ng mga deboto. Kaugnay nito, pagsapit naman ang araw ng Lunes o bisperas ng traslasyon ay kinakailangang nakaligpit na o di kaya ay bakante na ang kanilang mga pwesto. Inaasahang milyong-milyong deboto kasi ang makikibahagi sa kapistahan, kaya naman ang lokal na pamahalaan ay nagnanais na ang simbahan ng Quiapo ay dapat na maging ligtas at maging maluwag para sa mga deboto. Sa pagkakataong ito ay kunin na natin ang linya ni Bombo Marlene Padiernos sapagkat ito hong mga nasa likod ng pagpapakalat nga nitong tinatawag na fake news, hinggil sa umano'y destabilisasyon at pangumbinse ni na AFP Chief Bronner at Philippine National Police Chief Acorda kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bumabuana sa pwesto. Ang kabuuan ng balitang yan itinutukan ni Bombo Marlene Padiernos. Tinutugis na ngayon ng pambansang pulisya ang mga individual na nasa likod ng pagkapakalat ng mga maling balita hinggil sa umano'y destabilisasyon laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasunod ito ng pagkakakaladkad ng pangalan ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. hinggil sa nasabing usapin kung saan lumalabas pa na ang mga naturang pinuno na mismo ng pambansang pulisya at sandatang lakas ng Pilipinas ang kumukumbinsi kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bumaba sa pwesto bilang punong ehekutibo ng ating bansa. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, inatasan na ni Philippine National Police Chief Acorda ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group at ang lahat ng mga regional directors at field commanders na paigtingin pa ang kanilang ginagawang cyber patrolling at i-validate ang lahat ng mga videos na may kaugnayan dito.
Layunin nito na matukoy ang source o pinagmula ng nasabing mga baling balita na nagudulot ng kasiraan sa naturang mga organisasyon at maging sa pagkakaisa ng pamahalaan. Kasabay nito ay muli ring nagbabala ang pulisya hinggil sa mga kasong posibleng kaharapin ng sino mang mapapatunayang sangkot sa nasabing usapin, tulad na lamang ng kasong paglabag sa Article 154 ng Revised Penal Code in relation to Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Ang inyo pong pambansang pulisya ay nagsasagawa po ngayon ng intensified cyber patrolling upang matukoy kung sino po ang source at origin ng mga nagpapakalat po nitong mga ganitong klaseng online post. Ito po ay para na rin po sa security at safety ng ating mga kababayan na maaaring maloko na ma-share at ma-publish itong mga ganitong post para lang to attain followers. Again, inuulit po natin, to all spreader of fake news, we are monitoring you para po matigil na po natin itong mga ganitong maling aktibidad. At once ma-identify po namin kayo, we will file appropriate charges once matukoy po natin kung sino po ang nagpapakalat ng ganitong klaseng fake news using the picture of our Chief PNP. Kung maalala, una ng kapwa pinabulaanan ng Armed Forces of the Philippines at ang Philippine National Police ang mga alegasyong ipinupukol ni retired Brigadier General Johnny Macanas Sr. hinggil sa umunay pangungumbinsin na General Bronard General Acorda kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasabay nito ay muling pagkapahayag na naturang mga pinuno ng kanilang katapatan sa kanilang mandato at sinumpaang tungkulin, partikular na sa punong ehekutibo ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula ho sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial stations. Tuhong House Committee on Energy abay magsasagawa ho ng pagdinig ukol nga dyan sa nangyaring blackout sa may bahagi ng Western Visayas. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Gustong paimbestigahan ng Kamara ang malawakang total blackout sa buong Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo 2nd District Representative Michael Goreseta, sinabi nito na nagain ng resolusyon ang mga kongresista mula rehiyon at binigyan diin na kailangan mahanapan kaagad ng solusyon ang problema sa power supply upang hindi na maulit ito. Ayon kay Goreseta, sa inihaing resolusyon kanilang igigisa ang pamunuan ng National Grid Corporation of the Philippines at Department of Energy. Hindi naman naggustuhan ng mambabatas ang pagtuturaan umano ng National Grid Corporation of the Philippines, Energy Regulatory Commission at mga power distributors sa Western Visayas sa halip na humanap ng solusyon para wakasan ang problema ng blackout sa nabanggit na rehiyon. Inihain ng mga mambabatas ang resolusyon na humihimok sa House Committee on Energy na agad na magsagawa ng isang pagsisiyasat para tumbukin ang punot dulo ng nangyaring power outage sa Visayas Region at papanagutin ang mga may sala. Isasagawa naman ang pagdinig sa Enero 11 kasama si House Committee on Energy Chairperson Lord Alan Velasco at House Speaker Martin Romualdez. Kag may ara natalana nga pizza no January 11 may-ari na venue sa Ramon V. Mitra Building alas 9:30 no kag mga invited na kami ng mga resource persons no na mga 24 ini sila sa DOE, ERC, Transco, NGCP, NEA, PhilReca, even ang provincial government Iloilo, Guimaras, Aklan, Antique, Capiz, Negros Occidental. Si Iloilo 2nd District Representative Michael Goreseta. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ito namang ACT Teachers Party List naghain ng resolusyon upang maimbestigahan ang pagtanggal ng Commission on Higher Education ng Senior High School Program sa mga state and local universities and colleges. Alamin natin ang balitang yan sa pag-uulat ng Bombo Radyo Bigan. Ikinababahala ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ang pagtanggal ng Commission on Higher Education ng Senior High School
sa mga state universities and colleges at local universities and colleges. Sa panayam ng Bombo Radio Vigan kay Castro, ang nasabing hakbang ay magdudulot lamang ng problema sa mga pampublikong paaralan dahil magsisiksikan ang mga estudyante dahil sa hindi sapat na pasilidad ng mga mag-aaral. Aniya mahigit 2 milyon ang senior high school student ang nag-enroll kaya mahihirapan ng mga paaralan lalo na sa pagsunod sa standard size sa mga classroom na 35 students. Idinagdag pa nitong pagkakaroon ng kakulangan sa mga magtuturong mga guro sa pampublikong paaralan dahil ang kinukuha lamang sa bawat taon ay 10,000. Kaya narapat lamang nadagdagan hanggang 30,000 upang mas maibigay ang quality education na kailangan ng mga estudyante. Gayunman, nagpasa na ang ACT Teachers Party List ng resolution upang maimbestigahan ang nasabing hakbang ng Commission on Higher Education dahil sa maikling transition period para sa nasabing usapin. Nagpasa kami ng resolution para maimbestigahan yan at syempre makapag-isip or makapag-resolve ng tamang transition. Tama nga naman yun, merong transition period. Pero hindi sana binigla. Nagkaroon sana ng mga consultation muna. Kasi congested na, gagawin pa yung mas congested sa pagpasok ng mga estudyante galing sa mga SUC. Kasi more than 2 million yung ating mga senior high school students nationwide. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman hong pagtanggal nga ng senior high school programs sa state universities and colleges at local universities and colleges, isang desisyong hindi marahan ng Commission on Higher Education ayon ho sa Teachers Dignity Coalition. Ang balitang yan itinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Hindi marahan na desisyon kundi isang pagtalima sa umiiral na panuntunan ng naging desisyon ng Commission on Higher Education na pagtanggal sa senior high school program sa mga state universities and colleges at local universities and colleges. Sa panayam ng Bombo Radio Tagupan kay Benjo Basas ng Teachers Dignity Coalition, may mga kalakip na problema ang maaring harapin ng Department of Education kung sakaling kinakailangan lang tanggapin ang higit kumulang 17,700 na mga grade 12 students. Aniya, magiging suliranin ang pagsisiksikan ng mga estudyante sa mga pampublikong paaralan. Maaring ito pa niya ang makapagbagsak sa public school system. Sinabi din ni Basas na magiging hadlang din ang pagkakaiba ng kalidad ng edukasyon sa pribado at publiko dahil iba pa rin ang kahandaan ng may sapat na pasilidad. Dagdag pa niya, ang pagkawala ng senior high school program ay may malaking posibilidad na maghatid ng pagkawala ng mga trabaho lalo na sa mga gurong hindi mapapaunlakang makalipat sa pampubliko. Maaari ding bumaba ang benepisyo at compensations ng mga gurong nagtuturo sa senior high school ng state universities and colleges at local universities and colleges. Kailangan i-absorb kasi yung ating Department of Education nung ginawa po itong yung transition period ng senior high school talaga namang hindi naman din kaya na mag-accommodate. Kaya gumawa po, binibigyan ko lang ng background kaya gumawa ng ganitong mga skema, una yung doon sa mga private schools, so binibigyan ng subsidy yung mga private schools para doon yung mga bata, Para sa Bombo News and Views mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo JB Sorsilia nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha naman tayo ng update doon sa Police Regional 7, nagsagawa ng series of meetings para paghandaan ang nalalapit na Sinulog 2024. May pag-uulat tukol dyan ng Bombo Radio Cebu. Nagsasagawa ng series of meeting ang Police Regional Office o PRO 7 para sa kanilang paghahanda sa darating na Sinulog 2024 na maaaring mangyari sa South Road Properties sa darating na Enero 21, 2024. May mga inisyal na plano na ang SETA Director ng Cebu at nagsagawa na ng inspeksyon ang kanilang tanggapan sa venue. Ibinunyag ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari ang tagapagsalita ng PRO 7 na mayroong 3 division sa security coverage para sa Sinulog 2024. Ito ay ang Task Group Security, Task Group Peace and Order at Task Group Emergency Response sa Disaster Preparedness. Kasama rin sa pagpapanatili ng seguridad ang iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng Armed Forces of the Philippines o AFP, National Disaster Risk Reduction and Management Office o NDRRMO at iba pa.
Bukod dito, maglalagay din sila ng advance command post sa isang malaking mall malapit sa SRP para may makapangasiwa sa mga security operation. Magkakaroon din ng simultaneous exercises para sa mga gumagamit ng drone kung saan sila ay makikipag-coordinate sa mga drone operator para mas mamonitor ang mga aktibidad, gayon din para matulungan ang mga tauhan sa ground. We have conducted already a series of meetings sa task group, Sinulong Task Force. Again, we will be dividing our security coverage into 3. Task Group Security, Task Group Peace and Order, and Task Group Disaster Preparedness. Yes, Disaster Preparedness or Emergency Response. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Sopilari, ang tagapagsalita ng Police Regional Office Central Visayas. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherime Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito naman hong motibo sa pamamaril ng 17 years old na sa Perry Community School District sa Iowa na nakapatay nga sa isang estudyante. Inaalam pa ng otoridad. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Bacolod. Inaalam pa ng mga otoridad sa Iowa kung ano ang motibo ng 17 taong gulang na gunman sa insidente ng pamamaril sa Perry Community School District kung saan isang estudyante ang patay at 5 ang sugatan. Patay rin ang suspect matapos nitong barilin ang kanyang sarili. Ayon kay Bombo International Correspondent Pinoy Legarda Gonzalez, direkta sa Estados Unidos, ito ang unang shooting incident sa Amerika simula nung bagong taon at nangyari ito 2 oras bago magsimula ang klase matapos ang Christmas break. Ayon kay Gonzalez, ang suspect ay si Dylan Butler, 17 anyos at may dala itong pump-action shotgun na isang high-powered firearm, small caliber handgun at improvised explosive device. Mag-isa itong pumunta sa paralan at bigla na lamang namaril sa mga estudyante bago binaril ang kanyang sarili. Sa ngayon, ginagamot pa sa ospital ang mga sugatan kasama na ang isang school administrator. Hindi kagaya sa Pilipinas, ayon kay Gonzales, walang security guard ang mga paralan sa Amerika at inaalam pa ng otoridad kung paano nakakuha ng armas at EID ang suspect na menor de edad. Titingnan nila lahat ang mga motibo kung anong ginawa ng 17-year-old na bata na ito, na estudyante na rin, no, sa pagpatay o sa sa pagbaril sa mga estudyante sa first day of school ngayong araw. So ngayon, parang normal lang. No, kasi wala na patay na rin yung tao ito, yung shooter. Pinatay niya yung sarili niya. Mula sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Mia May Francisco para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang isang menor de edad at single mom, pinagsasaksak ng isang laborer dahil sa ingay. Alamin natin ang update dyan ng Bombo Radio Davao. Sinampahan na ng kasong 2 counts of murder ang isang kargador matapos pinatay ang 2 babae sa loob ng isang boarding house sa Purok 1, Barangay 2-A nitong lungsod. Ayon sa suspect na kinilalang si Marshall Gonzalez, nagawa lamang niya ang krimen dahil sa sobrang ingay ng 2 babaeng biktima at dahil di na siya nakapagtimpi, nagawa niya ang krimen dahil nagdilim na ang kanyang paningin. Dagdag pa nito na naawa siya sa 2 biktima kaya tinanggap niya ng bukal sa loob ang 2. Siya pa mismo ang nagpapakain sa 2 dahil wala umanong regular na trabaho sila alias Jess, 15 taong gulang at Cora Oral Ansagit, 20 taong gulang, isang single mom na mga residente sa Purok 10, Sitio Patagi, Dato Salumay, Marilug District nitong lungsod. Agara naman nahuli ang suspect sa isang bus terminal sa Kapatagan, Digos City sa probinsya ng Davao del Sur tapos nagsagawa ng dragnet operation ang mga otoridad. Ating pakinggan ang pahayag ni Police Major Marvin Yugos, ang station commander ng San Pedro Police Station hinggil sa nasabing insidente. Pero mas maganda na pakipag-ugnayan muna sa barangay bago magpasok sa area kung saan sila maghahanap ng mauupahan. Pero at least kilala kung sino yung
mga kaborbid nila sa isang bahay. Sa kabilang banda, humingi ng kapatawaran ang suspect sa pamilya ng mga biktima. Aniya, di niya sinadya ang nangyari at nadala lamang siya sa kanyang emosyon. Yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Mariel Escabate para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pagsira naman sa Osamis Bay Shopping Mall ay tinuturing ng Philippine National Police na solved na. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio, Cagayan de Oro. Tuluyan naman ang naresolba ng pulisya ang isang robbery incident na ginawa ng baguhang organized criminal gang na tumira sa 2 pawn shops at isang bank automated teller machine sa loob ng Gaisano Mall Capital sa Purok 3, Sitio Baybay, Barangay Santa Cruz, Ozamis City, Misamis Occidental. Bata ito sa crime parameter ng pulisya na nakatutok sa pinakamalaking panloloob na naganap sa kasaysayan sa lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Police Regional Office 10 spokesperson Major Juan Galvez Navarro na naisampan na ang robbery case sa piskalya laban sa 5 arestadong personalidad at iba pang John Does. Sinabi ni Navarro na kabilang sa mga sinampanan ng kasong kriminal ay ang 3 individual na nagmula sa Tangub City, Misamis Occidental at 2 rin mula sa Zamboanga del Sur kung saan natuklasan na lahat sila nagtatrabaho sa piryahan. Nagugunit ang inisyal na tangay ng mga arestadong salarin ang mahigit 30 milyong piso na pera at halaga ng mga alahas habang hindi pa naglabas ng final inventory ang isa pang pawn shop at mismong ang may-ari ng isang ATM machine. Napag-alaman na dumaan sa open drainage sa mga kawatan, binutas ang flooring ng food court ng mall at tuluyang napasok ang 2 magkatabi na pawn shop na nadiskubre umaga ng Enero 1. Admission as to the participation sa kategorya sa kapulisan, this is already case solved. We considered that this case as solved. And of course, reiteration of alertness field commanders on the ground to coordination with the business establishments sa ilang AOR, and we do not want this incident to happen again. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 4 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Mga Japan Coast Guard aircraft at air controller tinututukan ngayon sa investigasyon sa banggaan ng 2 eroplano doon sa Japan. Alamin natin ang detalye niyan sa update ng Bombo Radio, Kawayan. Nakatutok ngayon ang investigasyon sa Japan Coast Guard aircraft at air controller matapos ang banggaan ng domestic Japan Airlines at air cargo ng Japan Coast Guard. Sinabi ni Bombo International News Correspondent Hannah Galvez na inimbestigahan ngayon ang air controller, Japan Coast Guard aircraft at Japan Airlines matapos ang insidente. Gayunman ay mas tinututukan ang Japan Coast Guard aircraft at air controller at lahat ng kanilang komunikasyon ay sinusuri. Anya mayroon ng nakita na black box sa Japan Coast Guard aircraft habang sa Japan Airlines ay hinahanap pa rin. Maraming aviation team na rin na mula sa iba't ibang bansa ang dumating sa Japan para imbestigahan ang pangyayari. Ayon kay Galvez, masaklap ito para sa Japan lalo na at napaka-stricto nila sa air control. Pero nangyari ang banggaan ng domestic Japan Airlines at air cargo ng Japan Coast Guard. Magugunitang magdadala sana ang air cargo ng Japan Coast Guard ng relief goods sa Niigata Prefecture na tinamaan ng malakas na lindol pero nangyari ang insidente. Batay sa investigasyon, may go signal naman umano ang air control sa domestic flight mula sa Hokkaido patungo sa Tokyo Airport at ganito rin ang sinabi ng piloto ng Japan Coast Guard na tanging nabuhay mula sa 6 na sakay ng Japan Coast Guard aircraft. Ang huling 2 minuto bago ang banggaan ay mayroon pa ring komunikasyon ng Japan Airlines at air control. At ganito rin ang sinasabi ng piloto ng Japan Coast Guard aircraft. Sa pagitan ng 2 minuto na ito, anya ang inimbestigahan sa pagitan ng air control at Japan Coast Guard. Tuloy pa rin ang kanilang investigasyon kung sino yung at fault. Bali, 3 parts nito. Isa yung air controller, pangalawa yung sa Japan Coast Guard aircraft, at yung pangatlo yung Japan Airlines. Pero mas pinofocus ngayon sa aircraft and the air controller. Bali, lahat yan sa kanilang komunikasyon ay kanilang chine-check
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Bago ho ang ating Orasyo Imperata, nais namin kayong imbitahan na maliban ho sa Bombo News Center, ay maaari din po ninyong matunghayan ang aming 31 full digitalized AM at FM stations nationwide. Para sa mga karagdagang mga balita at mga mahalagang impormasyon, manatiling tumutok sa aming mga social media live ng ating mga istasyon. Para po sa mga Ilonggo, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Calibo. Para naman sa mga Cebuano, abay nariyan ho ang Bombo Radio Cebu. At para naman sa mga Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ho ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakalikan sa tak ng alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bomboanay sa udto sa gyapon ka mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo kay nakabalik na ang tanan sining mga feeders ang under sa More Electric Power Corporation. Na 100% na nakabalik na ang power diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. I-check ta na karon with Miss Joy Fantilaga. This time, check ko na Bombo Jomar Villa, latest sa sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo, bangod man sa sining road closure in connection sa kasadyahan sa kabanungahanan opening salvo. Check tas Bombo Jomar. Jom, sa report, please come in. Yes, Bombo Cham, sa aton sa mga kabombo nag-umpisa na ang ining road closure diri sa syudad sa Iloilo, no? Temporary road closure kadungan sinig paghiwat karon sa opening salvo o kada kasadyahan sa kabanuhanan diri sa baybahin sa syudad sa Iloilo. So may ginabasihan kita diri karon nga datos halin sa Iloilo City Traffic Management Unit. Ako sa diti may mga lugar diri ang subong, no, nag-take effect ini siya alas 12 subungod to nga asiraduhan na temporaryo agod nga ti makapreparar diri karon kag maplastar diri ang mga dalanon naton para sa mga motorista nga ti nagapadulong diri sa syudad sa Iloilo. Asanto diri sa aton sila nga ginasandigan nga data halin sa Iloilo City Traffic Management Unit. Ang sirado na subong ang sa may area sa General Luna Street, no, corner Quezon Street ini siya. Hasta diri sa may Molielo ni Street, no, diri blas may dalom diri Bombo Cham sang
overpass dire no sa may General Luna. At pakadto ginadre sa may sa may kilid sa Capitol bla. Ang may temporary road closure. Ang dire sa may area sa Delgado Street, corner Valeria Street until corner Isnard Street. Adre man bla sa may dalom sang sang overpass di sa may Delgado Street. Hasta gid di sa may dire ma-cross ka di hasta dire sa may Isnard no. Street area. Ang dire sa may Aldeguer nakalabay kita dire bag-ulang corner Jimbasa Street until corner dire sang Mulieloni Street dire sa may tubang blas dako nga molde nga color green. Sirado na ini siya no hasta dire sa may area de sa Molye no Mulieloni Street. Ang sa may Mapa Street no corner Jimbasa kag Mapa Street ni si Dangon tadi sa likod kun sirado na gid man kay dire kita nagaplastar dire sa subong nga mga tinion. So kung makita naton open pa ni siya no dire karon Bubucham to may nagagawa pa diho nga mga salakyan dire sa may corner Mapa Jimbasa Street city proper. Ginapatapos-tapos na lang Guro Joms? Laban-laban no kay damo-damo na nagalabay di tapos may eskwelahan pa din kag mga opisina man dire nga area. Ang sa may Guangco corner Jimbasa Street until Moliloni sa Guangco dire lagi sunahan no Bumucham pero dire sa nang side kung pakadto kabla sa may pakadto ka na blas may Capitol dire mapa turn right kao dire nga Guangco Street lapos na dire sa may area sang Moliloni. Ang Jimbasa Street, corner Ortiz Street, kada corner Ortiz Street to Plaza Litagay. Amo na ang temporary closure man. Kag ang Isnard Street, no? Stretch from Plaza Litagay to Iloilo Provincial Capitol. Extension not included. Adres sa subong nga mga tilion. Kay kung makita naton, ang dring area sige paagi mo ka sa mga salakyan kung halin ka adi abi sa may area sang Lapas going to city proper. Ang mga haro si Pio sige pang agi no dire abobotsa pakadto dire sa may area sa Parola pero pabalik hindi na slak agi no dire slak agi di sa may boundary karon sa Sunburst Park. So nagare-route sila halin dire sa may area di sa Plaza Libertad. Naga-turn right sila dire sa may area sa Rizal. Lapos dire dito sa may area na sa Valeria kag dito na sila magwa sa may area karon sa General Luna lapos dito sa makagwa na sila hasta dito makalabot sa may distrito na sang Lapas. Ang endares dire ti aboto na mention ato bag-ulang ang sa may Montinola Street corner Moliloni until corner dire karon. Ang sitwasyon ta subong Joms hindi pagid man mo sinakagutok ged. Hindi pa man ged. Kung maobserbara naton may pagutok lang diri sa may area sang Lapas. Kay ang mga jeep nga Barrio Obrero, balik-balikan ta kabla dali lang gid standby ka na sa imo sining linya balik-balikan ta ka kay i-check wa nay ang linya ni Miss Joy Fantilaga sang More Power Iloilo bangod nga ti mayara na sang sang 100% nga na operational or na energize ang mga feeder sang More Power sa Sinimatinyon. So therefore Banuado hindi na kita magpalibog pa. May kantanan sa sining rotational brownout. Standby kay i-check naton ina sa Dilimadugay diri man sa aton sining palatuntunan diri sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Mga pasado las 12:30 kagaina sang na energize no or na-restore, fully restored, ang 108.57 megawatts no? Ni More Power diri iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. 24 out of 24 ka mga feeders ang sekeron online na. Di mayo ining balita makalampuwas na kita sa sining pag-sufrer kag pag-antos manaton sang rotational brownout. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo may pila pa kuno ka mga feeders nga offline pero iya kuno ina sang private sector. Kag ginaulat pang go signal sa nagikan sa mga private sector nga ini agod iya nga ma-re-energize man sila
no, sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, standby kay gina-check yar naton diri karon ang linya ni Miss Joy Fantilaga sang more power, no, sa aton man sini karon nga mga kabombo, no, ti pila umpisa Enero 2 tubtob Enero 5 nagaanto sa mga pumuluyo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. As a matter of fact, sa pangkabugusan sa Panay, dito gani iyas maya San Jose de Buena Vista, dito na sila nagatulog sa kilid sa ila sini nga esplanade, no, sa aton sini nga mga kabombo. Ti sabahin diri sa syudad sa Iloilo sa tsimpo nga umpisa gito sa pagtrip sang pila ka mga planta kag daw kasubong ginapro palagyuhan pagkita sa mga eksplanasyon sa bahin karon sang National Grid Corporation of the Philippines kag subong man sang PAM Concepcion Power Corporation, no, di may pipilaman kita ka mga kabumbo nga sa plaza nagtulog para iyang hindi lang mapatay, hindi lang mataman sa init. Sa linya naton sa Simatinyon, si Miss Joy Fantilaga, spokesperson sa More Power Iloilo. Miss Joy, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Bombo Cham, good afternoon and good afternoon man sa aton nga mga konsumidor. Good news karon na Miss Joy, ang igadulong mo sa mga konsumidor sa More Power diri sa Iloilo or sa syudad sa Iloilo kay naka-re-energize na kita, 100% energized na aton sa orang franchise area sa More Power, Miss Joy? Yes, Bombo Cham, no? At 12:31, subong hapon, January 5, 2024, gusto naton ipalabos sa aton sini nga mga konsumidores nga ang tanan naton nga 6 substations sa More Power ang fully energized na kasunod sang pag-stabilize man sa grid naton diri sa Panay. And sa mga consumers naton, in case nga nag-experience gihapon sila no sa power interruption sa ilang area, basta may mga isolated case, please feel free to send us a direct message sa aton nga Facebook page, ang More Power Iloilo, or pwede sila makatawag sa aton nga trunk line, ang 330-6673. Pero may expectaron pa bala nga mga power interruption na as of press time and sa mga masunod sini may oras, Miss Joy? Well, sa subong, as of 12:30 kagaina, gin fully energized kita sa NGCP, and we assume no nga stabilized na ang aton nga grid system diri sa Panay, and ang advisory man sa aton sa Pump Concepcion Power Corporation nga as of 12 noon no subong nga udto ang ilang nalabot na nila ang 115 megawatt no out of their 135 megawatt nga capacity sa PCPC. So we believe no nga stabilize ang aton nga grid diri sa Panay, and we hope no nga tuloy-tuloy na ini kag makapahuway na kita, especially sa aton sinitanan ng mga konsumidores because nahangpan naton nga for the last 3 days no unstable ang aton nga power diri sa Panay and Guimaras, and madamo sa aton ang naapektuhan. We share your sentiments no, damo gisang naapektuhan, and kita man diri sa More Power, Bombo Cham. All right, di kina-appreciate man naton ang inyo sining round the clock updating sa status, Miss Joy, no, para iya sa mga konsumidor man sa More Power diri sa syudad sa Iloilo. Ti sa inyo sini nga bahin, di siguro bisan pa paano kamo dira makapahuway-huway man kay ti na 100% energized na ang bugos sini nga franchise area sa More. Yes, sir. And gusto man nato no nga ipalabos sa aton sini nga mga tagpalamati no nga ang More Power, gapasalamat gid sa inyo padayon nga paghangop sa aton. And just to recall, ang aton yung franchise area is naka-experience kita sa total blackout 3 days ago, January 2, and kay may mga comments abi Bombo Cham no nga mga ginapaboran nga feeder si More Power nga i-restore no, but we would like to emphasize nga ang aton nga ang ginhatagan lang kita sa pahanugon sa NGCP nga makapatigayon sa rotational loading si January 3 no sa hapon after nga naka-receive kita sa clearance sa ila. And at that point, ang aton nga primary objective sa More Power was to immediately energize
ang tanan naton nga mga customers, especially those nga wala ma-energize since day one sa nga na-experience naton ang blackout. And in the interest ng public safety kag well-being, kag para ma-avoid man ang nga ma-jeopardize no ang kabuhi, ang mga hospital kag iban nga mga vital institutions, para nga maka-provide sila sang ilang essential functions man no, ginhatagan naton sila sang prioridad. While nag-receive lang kita sang very limited nga power supply sa aton nga franchise area, based man sa ginahatag sa aton sang aton sining sang NGCP. And we hope no nga hindi na ini masulit kag padayon naton nga ma-educate no ang aton sining nga mga konsumidores. All right. Sige. Miss Joy, thank you so much una sa round the clock pag-update sa mga konsumidor. And of course, sabayin karon sang media kag ti makapahuway-huway na gindang mga konsumidor kag kita man dre no kay tayuyon ng aton siniyang supply sang kuryente man. Miss Joy, thank you so much. Good afternoon. Thank you man sa imo Bombo Cham, sa Bombo Radio sa padayon nga pagbulig sa aton, especially sa information dissemination sa aton sining mga konsumidores. Thank you again and good afternoon. Deriwavit si Miss Joy Fantilaga sang More Power Iloilo. Oh. Ilan tawa nyo pala ay bags ni Miss Joy, grabe man no. Oh, pulaw man siya kay from to time nagabantay para nga kung anong latest update to ma-share niya man sa media kag ma-update man ang konsumidor sa mga pumulo sa More Power. Sa mga kabombo naton, sa nasilingan ni Miss Joy nga ti, base may mga nagambal dira nga may ginapaboran nga mga feeders, no? Isa lang siguro sa ang madugang ko sa statement sang ni Miss Joy sang More Power, ginhatagan sa nagakigo sa nga konsiderasyon ining mga feeders nga kung sa diin mayara sang ospital, no? Located dira ang ospital malapit sa ina nga feeder sa aton sini nga mga kabombo. So kinahanglan gid man ina iya nga mahatagan sang nagakigo sini nga konsiderasyon kiti may mga pasyente dira kag kun maglawig karon banwa ang pagkadula sang supply sang elektrisidad dira ti mabutang man iya sa langalang ang mga pasyente sang ospital. Pero bisan ano pa man sa karon sini nga matinon ti medyo makayuhom-yuhom na ta sini. Pero hindi bot silingon sa aton sini nga mga kabombo nga ang mga plano to sa aton sini nga mga representative madula man to. Amo na nga daan ang batasan sa mga Pinoy mo, no? Basta gani iya nga sa kainiton sang or kainiton sang iya sini nga pag balatyagon kag may makapatahaw-tahaw duga kalipat na dayon, pero nagakadapat ginamang banwa nga sigihon kag tumuron sa kung sino gin man may mga diferensya dire. At the same time sa aton sinimatag palamati matagan man sa nagakigo sini nga solusyon through legislation, no, para iya nga hindi na masulit, no, ang tatlo kadlaw nga blackout sa bahin karon sa nga panay partikularmente diri sa syudad man kag probinsya sa Iloilo. 17 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na balikan ta si Bombo Jo Marvilla. May kantanan sa road closure in connection sa sining opening salvo sa kasadyahan sa Kabanwahanan. Now, may pipila pa kagina ka mga areas dira nga ginahalug-halugan pa, but i-check ta for now kung ginstriktuhan na ginbala sa Iloilo City Traffic Management Unit ang pagsulod pagwa or movement sa mga salakyan. Joms, please come in. Bambutsam abisar nga ti may ginpahamtang na dring no entry sign ang katapo diri sa Iloilo City Traffic Management Unit. May pila gyapon no ka mga motorista ang nagabiolate sini no. Actually bag-o lang na patadagan sa video no ang pag-explica diri sa traffic enforcer kag isaban diri ka motorcycle rider. Ngati nag one way ini siya gamaya lang sa makabunggo diho kay nag left turn siya diri sa area sa dalan mapa. So pag left turn niya, kay may na sumalang sa motorsiklo, Tasig Mandalagan, siguro may anticipate ang motor balang-balang, pero the opportunity why man san tumba, no? Ang ining tigulan diri ngati nagpamilit gid makasulod diri sa one way nga dalan, sa may dalan Jimba sa corner diri Mapa Street, Iloilo City. Ari man ko Sir Rombe, Sigla Sir Rombe, ang traffic enforcer diri Bumbutsam no sa area naton.
Sir, dire kita sa Bumbuhan ay Sodto. Kamusta dire ang assessment nyo subong kay nag-umpisa na kita closure? Tuban. Okay naman sir So hindi naman hindi naman critical ng topic Ang iban kita ta may nag-violate get do na to kina. Anong ano ta sir? Anong ginahimo ta sini sa man nag-violate kay iban bisan wan lagi sunod pa? Yung tagaan lang sa buong konsiderasyon sir. Para nga daw wala ta sang wala ta sang gamo. Pero karon kon mag-start na kon may maagi na yung mga warriors so strictohan ta na. Strictohan ta na sir para layo sila sa desisya. Pero ang kalabanan di daga motor malangga violate no? Oo. Joms. Kay ang four wheels. Joms, yung kubi mangkot sa kay Sir Traffic Enforcer kung ano sinim advice sa mga tao nga luyag magwa bala sa city proper area, mapadulong sila bi diversion road. Di nang mas maayo sini nga lagyan, Joms? Sir? Like ay mamangkot adi. Bako damo ari mabubutsan po may counterflow. Tus. Dari ito bangon tadi kamera tabla. Pari mga four wheels. Araro. Di dapat sila di naslakot tani magi, Joms? Dire sila tani magi sa may Rizal, dis may abot nila dis may Plaza Libertad. Abi dis lak liko dire pa wala pa Rizal o kung dire sa liko sa may Ortiz bla. Bombocham. Posto sa may Rizal o dira sa may Central Market. Dira ang alternative. Serom. Excuse na sir. Adin to halin Bombocham sa may diversion road. Kung halin ka city proper area, di nang mayo nga lagyan padulong sa diversion road kung gusto mo magwa bladriaw para hindi ka may pits traffic. Kung halin ka dire sa may city proper area going to diversion road din ka pwede makagi nga do hindi ka may pits traffic. Dahil kagi sa may UI. Rizal UI Rizal. Tapos padto sa may Valeria. Tapos Valeria Maria Clara. Panabitasan. Isit. Astaytay magida. Astaytay da blabong butsam lapos sa bitasan. Akon lapas ka ti pato kon pa diversion ka pa wala. Muna kuno ang alternative diri karon nga ruta. Diri sa sining mga salakyan nga nagalabay diri sa subong Matrion. So far amo nang situation dalon ta lang to kina sa area man to sang Rizal Lapos so gaginutok mato. Kay ang Barrio Obrero nga jeep hindi nakagi no kay usually diri sa gagis likod Kapitol mo. Adas may Taytay Blalapos. So diri sa kagi to kay gisarduhan na. Ang mahimo malibot gid lagli no. Dito sila manglihid sa Rizal Lapas Gym. Dito to at tapos dito sila sa may Lapas Plaza no akon Lapas Market. Pagabot sa Lapas Market dito sila magi sa may nabitasan. Pagabot sa nabitasan balik sila dis may Taytay. Lapos naman diri sa may Valeria diretso dis may area sang city proper bati maluwig-lawig paglini. Ang ruta ni sa mga iban nga jeep ang subong nga naumpisahan na karon ang temporary road closure diri Bombocham. Ang iban makita nato no diri sa likod tabla ho. Galakat no galakat ang iban kasi siguro kung masakay sila malibot pa ning jeep mo. Diri sa may Rizal ho siguro mas prepared nila malakat na lang kahit diretso dam lang to sa unhan no kung dira malas labi sa may area sa downtown area mas mayong man kung maglakat-lakat ka na lang Joms apisar nga ti medyo mainit but hindi na ikaw makadugang pablas pagpugok sa dalagan sa trapiko kung may dala kaya nga salakyan or motorsiklo limitado man ang ila siniya nga dalan nga ma-access or pwede sila makagi tingiban sila mas mayo lang siguro maglakat-lakat ka lang anay? Yes. Basta may payong ka lang Amo na gadi makita naton iban kalabanan galakat na lang gid no diri Bombocham sa subong Matrion. And dugay-dugay no check tadi ang dugang sa ni karon kay diri sa likod ko diri ni magi karon mga warriors no halin di sa may Freedom Freedom Grandstand kay diri sa magi performer siguro Bombojomar. Mga ma-perform no sa kasadyahan sa Banuhanan. Okay, kasadyahan pa lang mo kung dinagyang natin mga warriors na nay. Excited ko no. Excited ka gani. Balang ko man.
So dire-dire sila magi amo nang likod ko di kita mo hawa na de. Oh. Wan sa may galabay. Kung ang magi nabi taga Bumbo, anong tawag mo? Ati agi lang sila di way may problema. Puwerte. Oh, abi ko na ma'am, baka nga mga amagi kung mga taga Bumbo magi na, mga Bumboers. Mga reporters, Di ba, Joms? Gani. Oh, kung So, mga driver abi magi na, anong tawag sa ila? Ati driver man. Nice! Yan, Joms. Ano na yan, drivers, no? Amo gani. Ano to, pre? May namang yo. Dahil lang. Oo. Talagyo na siya? Oo. Mga nagamotor, no, sinulod sila di bisan one way, no entry. At importante na, Joms, ang importante lang sa to, kay namangkot siya kung din pwede makagi. Para nga hindi man siya bala makatuga, dira sang kung ano man iyang paglapas, abi, sa aton sining road closure. Yes. Diri karon Pambucham. So muna no, diri halinde sa Meria ko diretso na to sa may Kapitol no, diri baya James Basa ni karon ang mga ma-perform diri hasta dito sa may provincial Kapitol. Pambucham. Mayoman kay ti subong way man sang do nag do nagumgoom ngati nagapatimaan sa magtupa sang ulan kag daw kanami man sang panahon. Although ngati medyo mainit-init may pagdapyaman sigapon sang hangin diri sa may city proper area Pambucham. All right. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang live report. Sa liwat sa aton sining mga kabombo ang mga mayor nga dalanon sa bahin karon iya sa city proper area. Tanan-tanan kita siguro very tawag sini bala daw kasubong sini nga naibaluan naman naton tanan, very familiar na kita sa mga areas nga ginapang sirado during iya sa mga may mga opening salvo, may mga event diri sa city proper area. So kung hindi man lang gintuman ka importante ang imo siniyang transaksyon or may hilikoton ikaw sa aton sini mga kabombo, mas mayo pa ipaiway lang inaanay. Sa aton sini nga mga taga Palamati para nga hindi na kita makadugang sa pagpugok sa dalagan sang trapiko, sa aton man sini karon iya nga mga kabombo. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Check tabi si Bombo Angel Tan kay ang Iloilo City Traffic Management Unit. Yun pa sigurado nga may nakanda nga mga traffic personnel para nga magaguide sa mga motorista during sa road closure. Kag ang alkalde dismayado man sa gyapon nga na-energize na kita tanan sa pinagi sa more power kaya balkang inasang aton sining alkalde siya sa balay to ay kami suga pagkadto ko di sa City Hall ay man sang suga do palangga gi kuya sa NGCP balikan tayo ni matapos sa bilang importante ng mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 31, 2023 to January 6, 2024. Ang Enero 5 among first Friday of the year, ang tanan nga mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus ang ginaagda nga mag-attend sang first Friday Mass sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 5:30 sa hapon.
Sa sining nga weekend, si Mr. Totong Villaruz kagang iya banda are set to give the first Saturday of the New Year a big bang. Pinaagi sa paghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa concert at the Plaza. Magalanog alas 6 ang gabi sa Enero 6. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Mags kagiban pa ay igaparapol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Enero 7, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog kag kabakod agod pa nga tubangon ang mga pagtilaw sang tuig 2024. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri karon sa pagpangalagad sa Bombo na isauto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby, i-check ta si Bombo Angel Tan, ang Iloilo City Traffic Management Unit. Nagpasiguro diri nga well-deployed ang mga traffic personnel para nga mag-guide sa mga motorista during sa road closure. May kantanan sa kasadyahan sa Kabanwahanan. Kag check taman later on balita ni Bombo Lindsay bali ang Cebu Negros Panay Backbone Project ginalauman nga matapos na sa Marso tuig 2024. Amo na bala ining sabat. Kag posibilidad nga solusyon sa sining makapila na naton kabes nga na experiencean nga power blackout. Check tanay si Momo Angel Tangel sa report na please come in. Bombo Cham, subong adlaw, ginapapuli anay ang mga empleyado sa Iloilo City Hall. Tugtog din lamang sila alas 12
subong nga udto bangod man sa una nga pahayag sa alkalde nga power interruption, pero after na ning papuli ang mga empleyado Bombot Sam, ang more power nagahatag sa ila announcement nga okay na o kung so far ang mga residential diri nga mga areas masupplyan na sang kuryente. Ug madamo man diri sang mga statements si Mayor Jerry Trillanes Bombot Sam regarding diri sa National Grid Corporation of the Philippines nga ikalabanan diri nagahatag gid sang simpatiya ang alkalde sa mga Ilonggo man nga nabatsyagan ining pag-antos nila, iban diri sa ila nagatulog sa plaza, nagagwa para gid lamang makaambit kag di makalikaw sa tuman nga kainit sa tagsa nila ka mga puloy-an. Bombot Sam hambal pa gani diri ni Mayor Jerry Trillanes 6:30 pa lang kaina sa bahin sa City Hall, wala na sang kuryente as the reason why nga generators na gid lamang ang ginpanggamit o kung gingamit sa mga kabombo naton. Kaya mismo sa balay ni Mayor Jerry Trillanes Bombot Sam wala man sang kuryente. Si ambal niya diri do palangga gid siya kuno katama sang NGCP Bombot Sam. Kaga ang hambal niya diri niya, it is good that I went through this so that I can feel what the ordinary Ilonggo feels, Bombot Sam. Ambal sa alkalde mayon agani nga subong naagyan niya ang amo sila nga setup, at least mabatyagan kung nabatyagan niya man kung ano ang nakabatyagan sa normal nga mga Ilonggo nga nagagwa aga pangita sang area para nga makapahangin-hangin anay Bombot Sam. So far subong amo ini ang taon tapagid kung ano ang bag-o na statement ni Mayor Jerry Trillanes sa sining pagbalik man amat-amat abis ang kuryente diri sa bahin sa syudad sang Iloilo, Bombot Sam. Okay, so doon na umpawan man si Mayor kay nakabalik na re-energize na gel. Pero Bombot Sam mambal niya dihay, ni latest statement ini siya, si apat hindi kaadlaw nga sa piring o kung pag-antos. Isin oni ang makuan silang basulon sang bisang consumer, so it's going to take the hit for this, the consumer. Sino dapat niya ang itudlo Bombot Sam? Permi man lang niya kung hindi konsumidor, taxpayer ang nag-absorb sang kasakit, antos, tanan-tanan na lang ang aton siniyang mga opisyalis kagainsya sa gobyerno, manghinaw mo lang na Ang magandang problema Bombot Sam kay imbis nga kontani permanent solution diri ang ihatag kag isabat man sa bahin kung sin o gid-abi ang nakasala. Ang problema diri mansig tudlo lang man sila Bombot Sam kung sino ang dapat masulon. Yang pumuluyo iya syempre sumong nagasalig na gid lamang Bombot Sam kung sino ang makahatag sang tingog manabi para sa iya. Amo gid depende ni sa aton sini nga mga representante, Pilakbilog representative, Ilonggo representative tadi. Idepende ni sila kung paano nila sini iya ipalaboto ang sentimiento, ang tingog sang mga pumuluyo sang syudad, probinsya sang Iloilo, mga Ilonggos pangkabilugan sa patigayunon sini nila iyang legislation or investigation in aid of legislation. No? Kag yan mo na bla, may pipila man niya ka mga congressman nga daan nga ti nalakip sa mga benepisaryo sa purpose sa Bombo Angel? Yes, Bombot Sam, amo gid na ang balantayan man kung ano sini nga mga liko ang pag-obrahon nila, hindi nga band-aid solutions lang nga okay subong may supply na, tapos kung madulaan naman supply, ano naman yan set up Bombot Sam. Kag pangitaon tagidi kung kay sino may kapaltahan dire ba Bombo Angel hindi nga siling yang matutok lang kita sa solusyon. Ang solusyon niya malabot kita naton, pero nagakadapat nga mayara sang accountable sina dire sa apat kadlaw nga blackout diri sa bahin sa syudad kag probinsya man sang Iloilo sa pangkabugusan siniyang isla sang Panay, no? Ti dapat maghulag, magpulok, no? Tanan siniya himuon dapat sa mga Ilonggo representative sini naton, pamatud-an sini nila nga hindi sila miyembro or hindi sila benepisaryo sa purpose nga pungko, pamati, perma, pamahaw, puli. Jel? Amo gid Bombot Sam nga si ang sweldo balakon ang kwarta sa mga taxpayers may ginakadtuan for the meantime. Isa na sa mga balantayan ng Bombot Sam sa mga kabombo naton kung diin gidabi asta ang mga statements kanibala
nga mga ginakondemn nila ang amo sini nga set up man o kung natabo sa Iloilo City nga ti hindi lang akta sa papel kundi pati sa timog nga ti ipakigbato ni sila Bombotsam. All right. Kaya so far Bombotsam, idugang sa nalang din subong ang traffic situation sa basin sang siyudad sang Iloilo kay ti do subong pa lang do gaigod na di ang sitwasyon man sa mga salakyan pag ti asta pagid ni karon sa hapon Bombotsam ini nga closure sang sila ka mga dalanon diri sa may Iloilo City proper para sa kasadyahan o kung opening salvo sang kasadyahan sa kabanwahanan Bombotsam kag ti makita naton diri sa niatubang mismo sa Iloilo City Hall. Hindi lang mga salakyan kundi ni mga dagmay diri nga mga food carts na ang nag-amat-amat na star kag expected ini nga magadugang man abi nga cost sang traffic Bombotsam. At sa interview diri sang Bombo Radio, si retired Colonel Oldarico Garbanzo, headman sa Iloilo City Traffic Management Unit, iyaging pahayag nga expected na nga magadugog ang mga salakyan kag ang mga areas diri nga mentionar niya Bombotsam nga pwede gid agyan sa mga kabombo naton nga makalikaw sa traffic and open isa ang sa may areas sang Rizal, Isnart, Ledesma, De Leon, Valeria, Halandoni, ag mga dala nga area bala Bombotsam pakadto gid isa o kung gusto mo nga magpakadto sa may Mandurriao dira gid nga mga pwesto ini sila pwede makaagi. And Bombotsam so far makita naton diri ni mga pila na sa mga kabombo naton, yung mga Ilonggo ang nagaplastar sa kilid sa mga dalan para manabi bantayan ini nga program pero 1:30 subong Bombotsam balik-balikan ta magasugod ining misa sa may San Jose Placer Church nga after sini 3 PM magasugod na sa may Freedom Grandstand man ang program proper Bombotsam. Pamatian ta bala ang kabahin. Momoy dyan antes sa Tony Places Sir Garbanzos. Daw kasubong ini sang pamukaw ang setup. Ang sa pamukaw di Bombotsam do amo-amo man siya nga pag-close nila sang dalan mo. Pero this time iya pero namin ko bala kunti sa pamukaw to after sang misa medyo may street dancing tugtog iya nga makalabot sa Freedom Grandstand and sa liko sa kilid sang Kapitolyo daw amo man sila or after sa misa direktang tanan siniyang performers dito sa may Freedom kag ma-perform sila or may mag-perform sa Freedom may ga-perform dito sa may Capitol. Actually, Bombotsam, ang program is halin din sa Freedom. Amat-amat ang mga grupo o ang mga participants ni mga tribes ni pakadto sa may Capitol. So, bali may street dancing lang sila sa may city proper ayon. So, doon mo lang set up nila Bombotsam. At sa makalabot naman sa may Capitol area. Pero lang taon ta, double check kami kung pag-abot nila sa Capitol, ma-perform pagid sila. Initially, information at Bombotsam, ang mga bisita nga magakadto ara kanday Gov Toto Defensor, ara man ang si Congressman Jojo Ang, initially na Bombotsam, initially araman kuno si Mayor Jerry Treñas, ilang taon tayo ni Balantayan Bombotsam. Kaya ibati mo open up din ni Mayor Jerry Treñas kung ano sini ang iya nga setup sa mga kwan Bombotsam. Kaya si ang regarding diri kung ang iya mabiga concern sa sini nga tabo sa sitwasyon sa Iloilo Bombotsam. Sumatian sa balaanay ang kabahin sa pagpahayag ni retired Colonel Oldarico Garbanzo sa aton na interview. Ginimplement na naton ng aton traffic action plan no sa in relation ini sa pamukaw sa opening salvo sa kasadyahan sa kabanwahanan. So ang aton affected gid nga roads amo niyang mga parade route no sang aton nga mga tribe nga alin sa kabanwanan nga parade sila from Freedom Grandstand pakadto dira sa Casarial o sa Provincial Capitol kag dira sila ma-disperse sa likod sang Provincial Capitol amo ni ang aton nga Muliloni. So ini ang mga affected road naton amo ni ang Isnart kag Imbasa no ang kay na mo gining alagyan. Ang mga roads nga ga-connect sina dire no ang Muntinola, ang Solis, ang Arroyo, ang Arsenal, ang Aldiguer, ang Guangco kag ang siyempre ang Ortiz ni. So amoy na ang mga road closure. Tapos ang sa Piak naman no
ang Valeria, no, Valeria Delgado, and Valeria Sulis, and Ledesma Isnart. No, those are open road nga mga pwede na two-way gyapon, no. Makaagid ra ang aton nga mga PUJ kag ang aton mga private vehicle. So ang tanan nga roads nga naga-connect sa Jimbasa kag sa Isnart, siyempre hindi sila kaagid ra. So ang sa southern part sang Iloilo, ang magyan na gid nila amo ni ang Rizal Street, amo ni ang Isnart Street, ining Ledesma, ining De Leon, no, kag amo na ang Valeria, ang Quezon, ang Mabini, kag ang Halanduni, no. Amo ni ang mga na-identified nato nga mga roads wherein at least sa sini nga oras is still a two-way. Okay. Sir, how about naman sa deployment natin, sir? Kamusta and mga pilagi sila kabilog? Well, ang deployment naton diri sa city proper nga area gin-augmenta naton ini sang 22 kabilog so that ang tanan nga mga closures naton ma-manage, no, kag mabantayan. And then may mga identified kita nga mga imbutuhan or the traffic choke areas wherein amo ini gin priority naton para sa deployment kay tungod sang rerouting ini nga mga area like ining Jimbasa Samura Corner, General Yudes, ang atubang sang UI, no, ang atubang sang Atrium, ang Alandone General Luna, Halandone Ledesma, and other Ledesma Quezon, Ledesma Mabini. So amo ini makita naton nga i-priority because diri tanan ang imbuduan kag amo ini ang alagyan, no, particularly sa mga salakyan nga halin diri sa ports or sa waterfront area nga later on magagwa kag magatanaw sang aton nga opening salvo sa kasadyahan. Okay. Sir, pasiguro, sir, nga enough ng mga personnel natin, sir, to bantay, manabi kung bantay on the ground? Yes, I think na ano na ini na nakita na ini, no, gin-present ini sang aton nga mga supervisors nga amo ini ang dulugangan. So all in all, we have 59 ini nga na-assign diri sa city proper. May pulo ina ka special operations team wherein mag-augment ini kag sa mention kung mga traffic choke areas, no, nakamotor ini sila. Tapos may duha kita ka team sang road clearing, amo ni ang nagatanaw sang aton mga emergency lane nga wala dira sang balabag, wala dira sang obstruction, no, kay in case of emergency amo ni ang alagyan sang aton mga ambulansya, fire, ang VIPs and other mga essential nga mga movement, no, para diri sa syudad sang Iloilo. Okay. Sir, expected ni sir nga ma-start tabi karon alas 3 kay alas 2 nga daan closure na sa mga alagyan. Alas 3 to babi alas 5 or alas 6 dira sir ang medyo maka-experience sang grabe nga kagutok ng traffic, sir. Yes, no. Amon na gina-expect na namon pero ang akon gani hambal nga dapat ara kamo dira makita nga ara nga aton mga traffic enforcers kay ang volume sang salakyan karon kung magwa na dululungan ini. So we'll expect nga ang volume gutok gid ang aton nga dalanon because ang closure naton sa Isnart kag sa Jimbasa nga main road sang syudad. Pamatsam na batiag sa mga kabombo naton ang kabahin din sang pagpahayag ni retired Colonel Uldarico Garbanzon sa aton na interview ang subong diri pamatsam sa may Freedom Grandstand nagamatama sa diri ang pila ka mga tribo man kasi makita naton tama ka madinuagon at ilang ginatangtok very colorful gini pamatsam ang mga drums diri naga-set up na. So, makabadsag kita goosebumps. Kaya siyempre, makabadsagan natin nga another year naman na celebration para sa may syudad sa Iloilo Pagkasam. Alright. Live diri sa bahin sa Iloilo City Hall, ini si Bombo Angel Picturetan para sa number 1 and most trusted regional in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. Tinagalaom kita nga ma-manage sa Mayo, no?
sa nga Iloilo City Traffic Management Unit ining road closure karon kag paggiyaman sa mga motorista para nga hindi gid sila matamaan sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. Kay naintindihan man nato ng sitwasyon diri subong sa mga mayor nga dalanon sa syudad sang Iloilo mo, no? Nga may isa ka lang iya kadalan nga isirado, mapiktuhan ang kadamaan sa mga mayor sini nga dalanon. So kung ara ang presensya sa aton cinema traffic enforcer, so may magiya dira sa ila, may mambal nga ti hindi na di pwede ka agi. O diri ang alternate route naton, diri ka mo labay, no, para nga hindi ka mo matamaan sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, samtang nagapadayon ang opening salvo sang kasadyahan sa kabanwahanan. Check ko naman this time si Bombo Lindsay Bade. Ginalantaw siniya nga solusyon nga makapaiway sa pagluntad sang blackout sa area sang Panay amo ang Cebu Negros Panay Backbone Project. Naumpisahan na ini actually kag ginalauman nga matapos sa bulan sang Marso, 3 months from now. No? Sa aton sini nga mga tagpalamati or 2 months from now, January, February, March. Butang tabiti mga sulusubra pa March, mga badalagan sabi mga 3 bulan. Pero ti inibala makahatag sa aton siniya sang assurance nga hindi na kita maka eksperyensya sang 1, 2, 3 tub-tub 4 kadlaw siniya nga pagkadula sang kuryente diri sa aton sining area. Bombo Lindsay sa report na please kami. Nagapati Bombo Cham si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga isa sa mga mahimo makasulbar sa power crisis sa isla sang Panay amo ang pagkompleto sang Cebu Negros Panay Transmission Line Project. Sang tinilikdan nga tuig 2023 Bombo Cham sang ka-eksperya man ang Panay sang 3 man kadlaw nga blackout kag tinaliwat na naman ini subong nga 2024. Sa pagpakigangot naton kay Governor Defensor iyaging pahayag nga ang phase 3 sa nasabit na backbone project Bombo Chama ang nalakip ini sa 5 ka mga directives ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa National Grid Corporation of the Philippines sang tinalikdan nga tuig. Suno sa iya dapat nga bisitahon liwat sa National Grid Corporation of the Philippines ang ining mga directives Bombo Chama bangod nga tiamo ini ang pinaka-epektibong approach sa pagsolbar sa power outage diri sa aton sa Western Visayas. Pahayag pa sang gobernador ang completion sang phase 3 sang backbone project ang natalana kuntani sang Agosto 2023 apanti wala ini natigayon kagang ining Cebu Negros Panay phase 3 ang nagalakip sang construction sang 230 kV transmission line facilities halin ina siya Bombo Cham sa Borotac Viejo substation sa probinsya sang Iloilo padulong sa Cebu substation. Makakomodar ini sa transmission sang excess power katumbas ang output sang duha ka 400 megawatts nga planta halin man sa Panay kag Negros padulong sa Cebu. Gari bala aton mamatian ang pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Ti ano ang nakuha naton base sini sa 5 ka direktiba nga siling sa NGCP matapos na ang phase 3 of Cebu Negros Panay Backbone sa Marso of 2024. Ng mga practical kay ng mga recommendations kay liwaton ko nangayo kita sa DOE. So, after this meeting, we will request kung anong assessment natin sa performance sa compliance ng direktiba. Kasi supposedly, muna din mga solusyon sa problema para hindi na magliwat. Tiyan mo itong una, dapat matapos sa Marso. Kung may mag-trip, may mag-untat temporarily nga planta, kag mabuhinan ang voltahe, kung sila nga pwede nga buhinan mo anay ang demand. No? Para nga wala disturbance sa grid, buti ang konsumo buhinan mo anay, para nga ang supply sakto. No? So ginatawag nila nga may frequency management. So may directive Department of Energy, Secretary Lutilla, nga dapat we will improve on the protocols sa pag-rationalize ang frequency. May kahilaptan sa number 2. To synchronize the protection relay of the distribution, generation, and transmission to protect the system. Nga dapat proactive ikaw sa pag relay sa aton nga mga sa distribution nato.
nga ang demand dapat may corresponding nga buhin sa demand para balansyado kag wala sang disturbance sa grid. Muna kilabtanan sa number 2. No? Number 3, ang mga ancillary services procurement agreement nga ina suno sa ERC kay chair sa aton nga chairperson. Ina ang mga reserve power supply agreements nga gina-aprubahan sang Energy Regulatory Commission nga gina-file for application sang NGCP. Nagwa kayo na sa aton nga discussion nga ang reserve power sa pamanay kulang. Bisan aprubahan man ang tanan nga application, kulang. Kaya nga ang aton nga siling nato, we need 300 megawatts to stabilize the grid. Pero ang demand sa panay is 400 megawatts sa subong. Again, yung validation. So, kulang ang reserve naton. Di anong konsekwensya kung kulang ang reserve? Kung kulang ang reserve, kung may pundo gani nga planta o kung may mag-trip, hindi mo mapunuan dayon sa sources halin sa panay. Kaya tinihaton, di ba? Kung may mag-trip, kung di mabuhinan ng bultahe, di dugangan ta para nga wala disturbance. Di kung wala ka sa reserva, hindi mo siya mapunuan. Pero kung hindi yung protocols mo, ang ginatawag protection relay, ang protection, kung hindi may protocols mo, hindi ka pwede makigangot dayon sa distribution utilities mo sila nga dali lang ang aton nga demand i-plastar na to na buhinan ta para nga masarangan sang voltahe sa grid, di ba? Ang load naton balansyado. Ang term nga ginusar nila kaginas nga is load management. So duha ka bagay, kung may mag-trip o kung may mag-untat nga planta temporarily because may problema o kung may schedule kita nga mga pag-untat nga dapat ang voltahe ma-sustainer na po. O kung buhinan mo ang demand buhinan mo ang demand na frequency management. So sila sa RCA bisan aprubahan na inatanan kulang ang supply. So may recommendation kita alin sa IMOP, Independent Energy Market Operators, they also participate nga maigid kung makadugang kita sa supply diri sa generation sang power diri sa panay. So mutong highlight ang backbone sa Marso matapos na. Makita natin ng mga technical list na makita mo sa mga presentations that they will submit to us after the meeting. So, muna ang mga significance ni natin. Of course, ang number 1, padayon nga ginapangayo sang DOE ang kinahanglan nga mga data. Ang transparency para maathag sa aton Department of Energy ang sitwasyon kung may problema. Nabatian, Bombo Cham, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. By the way, Bombo Cham, ari kita dari subong live nga naga-report dari direkta sa may Iloilo Freedom Grandstand. Pangugat ka matamat na dari Bombo Cham nga nagadamo wala mga pupuluyo nga nagabantay dari subong sa performances ang aton mga tribo or mga festivals. 9 participating festivals dari Bombo Cham sa halin sa nagkalain-lain nga mga kabanwahanan dari sa aton sa probinsya sang Iloilo. Makita naton karon nga timaga pakita sang ilatag sa mga performances sa opening salvo sang kasadyahan sa Kabanwahanan 2024. Actually, Bombo Cham, para sa aton nga mga kabombo sa ideya lang, no, ini ang first in the history nga nagpatigayon sa opening salvo ang kasadyahan sa Kabanwahanan. Kaya way back, mga pila naman katuig, mga nagliligad, wala iya sa opening salvo ang kasadyahan, kundi ang dinagyang festival or ang aton lang mga ating tribe competition, Bombo Cham. So, bantayan talang inakay sa subong, the Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., kagang mga participating tribes naton, ara pa ya sa may San Jose Parish Placer, may ara pa ya sa misa nga ginapatigayon dito. After that, Bombo Cham, diretso ni sila dayon, makadto din sila mapadulong dari sila sa may Iloilo Freedom Grandstand, kung sa diin
may ara sang marching band ang Iloilong Banwako patukaron ina siya padulong diri sa may Iloilo Freedom Grandstand. Tapos ara man syempre ang entrance ang aton nga gobernador Governor Toto Defensor with Iloilo Provincial Government, Iloilo Festivals Flotation Incorporated, ang kasadyahan sa kabanwahanan, mga officials naton kag syempre ang mga municipal mayors man Bombo Cham. So maghahatag idari sang mensahe ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, ang Uswag Iloilo, ang si Congressman Cham Baronda, kag si Iloilo City Mayor Cherry Tranyas, kag si Governor Toto Defensor Jr. Bombo Cham. All right. Live direct dari sa Iloilo Freedom Grandstand, ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Made para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade sa imo siniyang follow-up report. O bantayan ang dugang paginsiling nga mga balita kag impormasyon sa iban sinmanusi Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon namang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ismomot siya Blanco Hover gabilin sa imo sa manayay nga hapon. May God bless us all. Para sa the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for December 31, 2023 to January 6, 2024. Ang Enero 5 among first Friday of the year, ang tanan nga mga devotees and non-devotees ng Sacred Heart of Jesus ang ginaagda nga mag-attend sang First Friday Mass sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa sini nga weekend, si Mr. Totong Villaruz kag ang iya banda are set to give the first Saturday of the New Year a big bang. Pinaagi sa paghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa concert at the Plaza. Magalanog alas 6 ang gabi sa Enero 6. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 7, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog kag kabakod agod pa nga tubangon ang mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang simple nga paghusay isang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay isang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay isang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano. Amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbaso ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Sa saninga matinion, kita naman ang Maga of the Night. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a great Friday. Medyo super good ang
or super busy gid ang mga streets diri sa syudad sa Iloilo, may opening salvo sang kasadyahan sa mga kabanwahanan. Sa sini nga hapon, so be guided sang mga rerouting, and I just hope nga ang tanan nga mga kadto diri would be enjoying, ang mga lantaw would be enjoying, nga preparado man just in case sa ulan or sa init man, your water, and especially, ang inyong safety dira. Kung may mga kabataan ka mo nga bitbiton, para nga maglantaw sa sining opening salvo, see to it, ha? Nga ginauna nyo ang safety sa inyong mga kabataan, kag of course, ang inyong man nga mga kaugalingon. Again, this is Tita Regine, nga nag-aabi-abi gid sa inyo sa sining nga hapon, those who are staying at home, or ara sa ilang mga trabaho, kag may mga monitors, nagapamati especially diri sa kahapon lamang program. Salamat gid for choosing KLP again to be your company. Sa sining nga hapon, and stored for all of you ang mga matahom gid, nga mga istorya nga gin-share diri sa kahapon lamang program. Gani ikaw man dira, I am also inviting you. Basi kung wala ka pa naka-share, kag interesado ka man sa inyo tanan nara nga luyag magpasakop diri sang ilang nga istorya sa kahapon lamang program, feel free and anytime pwede ka mo ka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo ina and then ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And by the way, sa kay Sad Girl sa nga Pasig, ang aton nga scheduled to be interviewed tomorrow. Winner natin siya last week. Sad Girl, if nagapamati ikaw dira, please be here sa station, diri sa Bombo Radio, sa may Mapa Street, Buwas, Bangod, mag-interview na ako sa imo. And please be here before 2 o'clock. Kag palihog sa pagkadto mo diri, pa-Xerox nga na nga daan, 2 copies sang imo nga ID. So don't be late, ha? See you tomorrow diri sa Bombo Radio before 2 p.m. Hope makaabot ka na diri. Medyo malayo-layo ang Pasig, so please consider ang imo nga ginhalinan. Ari na nga itong ambahan na sa welcome you all mga kabombo sa Friday edition sa sininga palatuntunan. Kahapon lamang kaopenin niyo si Tita Regine from JRO Claret. Ngano, good afternoon. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat-dawat na lang, antuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yun ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang atong handumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke, smile lang tanang pagmamahal. Ngano man nga di, ngano man nga di,
nga naman nga di ka panganak pa. Bato na lang maski saktan lang ko. Abi na ko kung ang mulabaw, kung malako wa nailain. Aparwa mo kini ibalo ka, tulo na Sindan lang ko. Wato na lang maski sakitan lang ko. The best way to healing is accepting. Ngano para sa inyo from JRO Claret, may mga nasasaktan ba dyan? Naipit ang inyong kamot? I just hope kamot lang or tiilan na ipit, hindi ang heart. Ay nako. 15 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. Ready na ko din nga magbasa sa ating first story. Ari na ang luyag i-share sa aton ni NB sa probinsya sang Iloilo. Wow, every week may story sa aton si NB. A New Year resolution ang tigulo. My dear Tita Regine. Mayong hapon sa inyo tanan, all KLP staff and members of Bombo Radio Philippines, sa imo Tita Regine, sa tanan nga mga contributors, listeners, and lovers sa makalilingaw nga programa ang kahapon lamang. Tita, way segundos, minutos, oras sang panahon ang akon nga ginausikan sa pagpanumdum sa manami nga leksyon nga ipabati ko sa kahanginan sa mga maukod kag kaupod ko nga tagpalamati sa sininga program. Here I am again, once again, to tell you about a little girl nga si Nora. Sa pagsugod na palang eskwela, kahibalo na siya mag-isip sang kwarta, kay gintudloan man ni nanay na. Tungod sang kawadon, kay do hindi man si nanay na makapabalon sa bata kung mag-eskwela. Ginasupot na ang sobra kabalo na adlaw-adlaw, kag ibakal papel, dulce kag tinapay, ibaligya sa mga classmates na para may balunon pag-eskwela. Butanan siya nga bata, kag maaram. Maskin tama gid kapigado ang ilang nga pangabuhi sa uma, pero malipayon sila nga nagapuyo, kay nagabuligay. Si tatay na mapisan manguma, kag magtuwang-tuwang sang labas, ilibod baligya sa mga tao sa baryo. Si nanay na nagatanom sa mga gulayon, gasagod bisaya nga manok kag baboy. Tungod mabudlay sa bata ang pag-eskwela, kay malayo ang ilabalay dito sa uma. Nagdesisyon sila mag-asawa nga magsaylo puyo sa baryo, nga daw 12 ka kilometro ang panawon ka bata pakadto sa school. That was the moment when her mother, Norma, and I knew each other. Kay aragya na nga mon balay, pakadto sa school kag tiyenda. Nagahapit ang mag-iloy sa balay, kag magpasirong kung nagaulan, kag mag-uro istorya, hasta nga lakip na pag-istorya ang ila problema.
kag nangayo sa akon nga panugdaon. Hambal ko, magpangamuyo kamo, mabuligan ni Lord, kay maabot lang dia sa inyo hinahuna, kung anong inyo dapat himuon sa kasulbaran sang inyo problema. Tapos harvest, ginbalik sang tatay ang iya ginauma sa tag-iya, pati ang mga tinanom nanda, kaginbaligya ang mga manok kag baboy. Ang kwarta, ginpatindog sang payag, kagang iba, gintago sa pag-eskwela ni Nora. Maayo man ang ila pagpuyo dito sa baryo, kay mabinuligon man sila nga mag-asawa, kag sa mga activities sa baryo. Nagsugod naman si Norma pananom-tanom sa mga utanon sa palibot. Sa palibot sang ilapayag, kag magsagod, Bisaya nga manok. After 3 years, ang tatay na higara sang iya mga amigo nga labasero sa pag-inom sang alak, nahagadan. Ang ginansya na sa isa ka adlaw nga libod sang labas, ginasapar na makabakal bugas kag ipapa nga kinahanglanon sa balay. Way nagabakal sudan, kay Jan gakuha sa ginalibod ng isda. Kag ang iba, ginapahubog nanda ka mga amigo na. Samtang si Norma naman, nakatuon magmadyong, upod sa ila mga kasilingan nga madyongera. Naganyat siya kay permi nagadaog sang primero, pero sang urihi, nagakaperdi na siya. Kag ang nasupot-supot nga kwarta sa pag-eskwela sa bata, nagamit pa sa pagmadyong. Nagainit ang ulo na, kag pag-abot sang tatay nga hubog, tama, kasadya ang panimanlay nanda. Kaano-ano man ang peryahan sa kagahon. Disturbo sa kasilingan. Kaginreklamo na sila sa barangay kapitan. Nagapromesa sila nga hindi na magliwat, pero liwat man gihapon. Nagasinggitan, nagahambal ang bata nga maguntat na sila away, pero waay lang sa bungog nila. Kaluoy kay Nora, hindi pa kasarang magtambag, nahadlok siya maigo sang inumol nila. One time, dumalipong siya sa sobra kahadlok, kag kakulba. Nagpukutay kag nagdumugay gidabi si nanay kag tatay na. Naghiribion siya nga nagasinggit sang tabang sa kasilingan. Gintambagan sila sang tanod, kag didto ginpatulog sang kapitan ang tatay sa baryo hall. Hasta nagabot ang panahon, hindi na ang bata kaagwanta sa sige nila away kag pasaway. That was December 9. At 5 a.m., waay pa sila kabugtaw, likom sa ila ihibalo, naglayas ang bata nga nagahiribion, dala tanan nga bayo kag notebooks. Nagdiretso sa kumbento, nagdangop sa mga madre, nagbulig-bulig kag nagpaampon, kay way naman kuno siya ginapalangga, sang iya mga ginikanan nga para hubog kag madyongera, nga sige lang kaaway kun gabi. Ginsugiran na ang mga madre sang iya nga problema. Naghambal nga mauntat siya anay pag-eskwela para hindi makita sang nanay niya. Grabe ang pagsunggod sang bata nga hindi na gid siya magbalik pa sa ila. Namahala na siya kay Lord nga magbulig sa iya kag pagsolbar sang sige away ni nanay kag tatay na. Si Norma nagsagad kahibi, naguntat ka madyong kag magpangita kay Nora sa eskwelahan, sa maestra, kag sa mga classmates na. Amo man ang tatay, naguntat kalabas, naguntat pakubog, kag magpangita man anay kay Norma. Do mga buang ang mag-asawa kapinangita sa bata nila. Nagbinasulay sila, kag naguntat ang ila inaway, kay masako sila pagpangita kay Nora. Kung kaysa, hindi nakapauli ang tatay kapangita. Tita Regine, waay gid nila makita ang bata. Nagpasibya sila panawagan sa radyo, pero waay gid. Nabatian man sa mga madre kag ni Nora ang ila panawagan, pero nagahibi si Nora. Gapakitluoy sa mga madre nga hindi gid magsugid
nga janta na nanago sa kumbento. Ginaulo-ulohan ta na ka mga madre nga magpakita na para hindi na magkabuang si nanay kag tatay na kapangita sa iya. Pero hindi gid ta na gusto nga makita pa. Nagsumbong ang madre sa pari parte sa maayo nga solusyon sa problema ni Nora. Nag-advise ang pari sa madre nga isurrender ang bata sa ila mga ginikanan. Gintawag ka pari ang bata, kaglaygayan nga magpauli na sa iya mga ginikanan. Sa pagsolbar sa problema, kay way nagapahubog si tatay na, kag waay nagamadyong si nanay na. Tama kadugay ang hiribion sang bata nga nagapakitluoy sa pari, nga hindi ta na magpauli. Naatol gid sa December 25 ang pagpasugat sang pari sa nanay kag tatay ni Nora nga makadto sa kumbento kay may istoryahan sila. Nagkadto man sila. Kag didto nakita nila si Nora nagahiribion kag indi gid gusto nga magpauli pa sa ila. Ginakos ni Norma si Nora nga nagahiribion man sa kalipay nga nakita na siya. Amo man ang tatay. Naghakos man kay Nora nga nagahiribion man. Hambal ni Nora, insa nanay, tatay, gipangita pa ako ninyo nga waay man kamo nagapati sa akon. Nga untatanan ninyo ang inyo pag-inaway. Insa, way na kamo pagpalangga sa akon? Waay na kamo anak sugod karon. Waay na ako pagpalangga sa inyo. Sila na mothers kag father ang akon tunay nga mga ginikanan nga nagapalangga sa akon. Hasta nga nagdalagan si Nora sa kwarto kag maghiribion. Ginuluuluhan naman siya sa mga madre nga pamatian na anay ang paatag sang iya mga ginikanan. Samtang ginarelate ni Norma sa akon ang nahitabo, nagatururo man tita ang akon luha sa pagsubay sa panghambal sa isa ka 10 anyos nga edad sang bata nga nagasurunggudanon sa iya mga ginikanan nga sarawayon. Masakit kag masubo gid nga batyagon. Nagluhod sila, naghibi sa pagpangayo pasaylo sa ila anak nga indi na sila magliwat pa. Nagpakitluoy nga magupod pa uli si Nora sa ila. Kag si Nora naman nangayo pasaylo kag pahanugot sa ila nga magpabili na lang siya sa kumbento sa mga madre kay gusto siya magsulod sa pagkamadre. Nay, tay, maayo kung magbag-o na kamo. Magpuyo sang malinong kag malipayon. Parehas sang una nga pagpuyo naton sa uma. Nay, tay, magampo kamo permi kay Papa Jesus. Naghambal sa akon si Norma, Tita Regine, nga nagsakit gid ang ila buot nga waay magupod si Nora sa ila nga pagpauli. Pero waay sila mahimo sang desisyon sang bata nila. Ang pari naghambal nga daw maanuman ang mga madre pag ulo-ulo kay Nora nga magpauli. Kapin pa, bugtong lang siya nga anak. Pero nagatururagay gid ang luha na sa pagpakitlooy nga diri lang siya. Kay gusto siya magmadre nga makaserbisyo sa Dios. Ang akon panugdaon, respetuhon ninyo ang desisyon sang inyo anak. Kag indi ninyo di pagkasakitan. Mabulawanon di nga baratyagon sang bata nga gusto magserbisyo sa Dios. Gani, inyo di pasalamatan. Although ang Pasko masubo sa ila sa paglayas ni Nora, pero sa pihak na bahin, nangin malipayon sa pagkakita sang bata nga nakapamata sa ila. Labi na gid ang pagtugot nila kay Nora nga magmadre sa pagserbisyo sa aton mahal na Dios. Tita Regine, amo to ang nahimo nila nga New Year resolution. Sugod sad to, waay na hinubog, waay na pagmadyong, kag nagbuligay sila pagtukod sang bag-ong panimalay, malinong kag malipayon nga pagpuyo. Nagaupod sila permi pagsimba, pagbisita sa bata nila.
Nagadala sila urotanon kag manok nga irihawon. Tita Regine, kung hindi mo gali ma-experience aktual ang hitabo, hindi ikaw makamatnon, makarealizar, kag magbago. Sa katapusan, nakamatagid man ang magtiayon sa kamatuuran, sang maayo, malinong, kag malipayon nga pagpuyo, diri sa duta nga luhaan. Diri lang anay kita kutob, tita. Salamat sa imong pagbasa sa ning episode. Kay gabay pa nakuha initanan sa nagat na palamati ang mainundanon kag matahom nga leksyon. More power in your program, and may God bless us all. Yours truly, in B, San Iloilo Province. Usually, amo gid ni nagakatabo no, when conflict arises sa first part, masakit para sa tanan nga involved. But it would just take that situation for everyone to realize. Kanami, because may realizations sa mga ginikanan and also para sa bata nga nabalaan niya, that early, kung anong yung purpose diri sa kalibutan. Nga may ara gali siya sang calling, kag gusto niya gid nga suyuron. Gusto niya gid nga magkadto sa sina nga direction. So kung isipon naton, doon nangin rason atong naging palahubog, nangin madyungera ang nanay, ang tatay kay gali parang matabo ang inang sitwasyon nga kung sa diin sang hindi nakaya sang bata dito siya nga nagdangop sa kumbento, sa mga madre. And maybe there, na-realize niya nga mas luyag niya dito, kag mas luyag niya nga magserbisyo sa aton nga Ginoo. Although ang motivation is that nagalain na niya buot, kaya nagsunggod siya sa iya nga ginikanan, that's why nga naghalin siya. But sang dito na, siguro, she became so aware sang peace, serenity, and everything, all the love in the faces ng sininga mga madre, nga she also wanted to become one like them. And sa murang edad, nakadesisyon siya nga that is what would make her happy. And even if nagkalitaan na sila liwat sa iya nga mga ginikanan, she was so firm sa iya nga naging decision nga she would stay there because luyag niya man nga magmadre. Well, at first, hindi ma-accept sa mga ginikanan, nag-promise nga hindi na paghimuon liwat ang rason sa iya pagsunggod. But because nga nanindugan siya, ultimately, ginbaton sa mga ginikanan, it's good nga ara si father, ara ang mga sisters, para nga mag-explain sa mga ginikanan. And ang ending, nagpinatawaray, kag ginbaton, ginrespeto ang desisyon sa ilang bata. But at the same time, ang pagpukaw sang ilang balatyagon, bangod sang ilang bata, sa ginhimo sang ilang bata, is something that pasalamatan gid nila. Kag kanami man nga bisan mabudlay para sa ila, but ultimately nabato nila nga amo na ang luyag sang ilang bata. Kag sila man narealisar nila nga hindi na kinahanglan nga balikan nila ang atong episode sa ilang kabuhi nga away na lang sila nga away bangod sang pagpanahor kag bangod sang pagpahubog sang alak. And so kanami nga because of that nabuo sila liwat as one family, but of course si Nora desidido na gid nga magmadre na siya. And para sa iya, happy siya nga nakamuklat man ang iyang mga ginikanan kag luyag niya nga ti sa sina nga sitwasyon sa gihapon mangin malipayon, mangin malinong ang pag-ubdanay sang iya nga mga ginikanan. And actually,
they didn't lose her because kabalo sila nga she would be in good hands kag siguro na realisar man nila who are they para nga punggan kag para nga magpamalabag sa luyag sang bata nga magserbisyo sa aton nga Ginoo. So kanami gid kay kanami man sa mga realizations and so sa mga magasawa dira nga magamo man nangin magamo ang pag-inupdanay bangod ginsudlan sa mga bisyo, ginsudlan sa hindi manami nga mga buluhaton. Please stop. Okay? Before pa nga maguba ang inyong panimalay, before pa nga may isa, duha ka bata nga madula sa inyo, diri gid na realize no sa mga ginikanan nga after all, they love their child so much and they're willing to give up kung ano man to ang for a while nakahatag sa ila sang kalipay, temporaryo nga kalipay, but they know nga sala nga pamaagi. But anyway, as I have said, ang realization sa tagsa-tagsa is manami gid. Si Nora nabalaan niya what would make her happy. Ang mga ginikanan nakahibalo sila ano ang ilang pagkulang, ano ang ilang sala nga nahimo, and the three of them have decided nga baguhon ang kaugalingon to change for the better. Kag ang pag-allow sa kay Nora is one thing, of saying, sige Lord, gina-surrender namon sa imo ang amon nga anak. And they are also surrendering ang ilang kabuhi sa aton nga Ginoo. Kag I am sure that they are just out there to let Nora see nga pwede gid sila nga makapanugod sa liwat kay kanami man after nga nag-amo na sila ang sitwasyon, permi na sila nga nagasimba, updanay na sila kag nagbalik gid sa manami ang ilang relationship kag sa manami man nga nagbalik ang ilang pag-inupdanay even minus Nora sa ilang panimalay. But of course, they know nga she's really in good hands kag suportado gid nila kung ano man ang luyag sang ilang anak. Thank you so much gid sa imo NB for this beautiful story nga gin-share mo diri sa aton. We still have more stories to share with you. It is now 35 minutes after 2 o'clock. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization.
Ang suicide ang fourth leading cause. Next story na kita about 2-in-1 kita sa sinigin share sa ato ni Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat, maligayang Pasko at masaganang bagong taon. My dearest, Tita Regine. Well, of course, backlog na naman kita sa mga letters ni Lola Amparing, and she's talking still, no? About Christmas, about New Year. So, in the Regine, kung hindi lang ako malipat, siguro nakapadala na ako sang akong kasaysayan, parte sa Pasko, kag sa New Year. Pero titang ako nga i-share sa imo karon, parte man gihapon sa Christmas, kag New Year. Ini nga sariling sikap nga ginhimo ko, i-share ko sa imo. Medyo ang aking karanasan, at bilang New Year resolution, Tita Regine, bisan hindi manami, pero halin sa akon nga balatyagon, kag sa akon nga isip. Sorry lang, kung hindi mo gustuhan sa iban, okay lang sa akon. Ang tigulo, bagong taon. Ang bagong taon ay bagong buhay. Kalimutan ang dating di mabuting nakaraan, salubungin ng may kasiyahan at kaunlaran. Huwag isipin ang dating kahirapan. Palaging magmamahalan at magbabatian, alisin sa utak natin ang mga galit. Ang puong may kapal isinilang para magpatawad ng ating kasalanan. Kaya ilagay sa utak natin ang kapatawaran. Bagong taon tayo ay maging masaya at mapagbigay sa mga walang-wala. Ugaliin ang paggalang sa mga nakatatanda, mahalin at huwag sigaw-sigawan. Ang ganti sa katuparan, biglang huhulog galing sa kalangitan. Tayo ay nakakatanda na, kaya gustong-gusto namin ang malambing na pagsasalita. Iwasan muna ang hawak na cellphone, asikasuhin muna ang kinakailangan upang makamit na nakatatanda ang kasiyahan. Ang awa at grasya ay madaling makamtan. Kung kayong mga bata ay nagmamahal, magalang at maasikasuhin sa nakatatanda. Kaawaan kayo ng puong may kapal kung tutuparin ang aking mga payo. Salamat, maraming salamat sa lahat. Nagmamahal, Lola Amparing. And P.S. my dearest Tita Regine, ako naisipan ang mga nagkalain-lain nga mahitabo sa mga nagliligad nga New Year. Suluyag ka naman i-share sa imo ang ako nga naagyan para nga makakas sa isip ko nga hindi ini manami. Tita, madamo ako sa mga nabatian, mga bulong-bulungan o mga chismisan. Huwag ko ginasapak, ginabaliwala ako. Do wala lang ko kabalo, do wala lang ko sa may nabatian. Luyag ko sa subong nga ang tanan nga hindi man lang makahatag sang kalipayan sa akon nga tagipusoon. Di ko na lang pagpatihan. Upang sa bagong taon, haharapin ang kasiyahan o kaligayahan sa aking puso o damdamin. Anyway, tita, okay naman ang akon nga sitwasyon sa subong. Madamo man ang nagapamasyar diri sa akon, mga paryente ko, may mga dalang pasalubong or mga pagkaon. Sa subong, natutuwa at nasisiyahan ako sa ngayon kasi may mga kagalit o maraming taon na nakaraan na di ako pinansin o kinakausap or rather naaalala na parang nagmamataas noo sila sa akin. Siguro tita, nadumduman nila subong no nga sa kaluoy sang aton nga mahal nga Dios. Nadumduman nila ang kapatawaran. Gani nga nagbalikid sila sa ilang ginhalinan. Siguro no, nadumduman man nila ang akon nga mga pagmalasakit, ang akon nga mga pagsakripisyo, ang akon mga kabudlay, ang kanilang naranasan at taos-pusong pagtutulong ko sa kanilang lahat noong mahirap pa sila.
noong mga nakaraang panahon. Gani sa oras nga ini, bago nga tuig, ang sakit sa balatyagon ko, kakason ko na. Kagang magahari diri sa sulod sang akon nga kasing-kasing, amo ang kapatawaran. Bao, very good gid na, Lola Amparing. Ang mahal na Diyos isinilang upang magpatawad ng kasalanan ng mga tao. Kita, tao lang kita, kag ang ato yung Ginoong Diyos, may gahom, makagagahom sa tanan. Sa tao ang gawa, sa Diyos ang awa. Subong, bagong tuig, magpinalanggaanay kita tanan. Kakasunta sa isip naton ang pride, ang hatred, para nga hatagan kita sang good health, kag magalawig pa ang aton nga kabuhi diri sa kalibutan. Sa liwat, Merry Christmas gid, masaganang bagong taon, God bless us all, ang nagapalangga si Lola Amparing. Kag my dearest Tita Regine, P.S. Bago ko lang gid natapos ang akong sulat, kag samtang nagapahuway-huway ako, may nadumduman ako nga experiences ko sa tong Pasko, nga sa nagbakasyon ang mga hinablos ko diri sa Santa Barbara, kay tiway sila sa klase. Pagkatapos ng Christmas, nagbalik sila sa Manila. Titang hindi ko malipatan, sa tumang nagliligad pa nga mga tinuig. Kay singgin na dulong ko sila sa pier, sakay sila sa barko, ang natabo tita, 3 sila may tickets. Gani syempre nakasaka sila sa barko. Now, ako wala ticket, kay ti madulong malang ako sa ila. Pila ka beses ako nga nag-try nga magsaka, pero wala ako ginpasaka. Wala ako ginalaw sa mga apprentice. Isa sa hagdanan, kagang isa ka apprentice sa idalom nga naga-inspection sang ticket. Ginapunggan ako nga hindi pagpasakaon sa barko, kay wala ako ticket. Gani, nagpahigad-higad lang ako. Nga daw pareho lang nga ate ka o negrito. Ginabahulay na ako katindog, kay wala man ako payong, kay nagachinelas lang. Akong ginbantayan ang mga nagasalaka sa barko. Karon, may nakita ako nga 2 ka babae, mga gwapa man, wala man ticket, pero gintugutan sang apprentice nga magsaka sa barko. Ang ikaduha, may babae sakay sa kotse, siya na naog kag magsaka sa barko, kag akon man nakita nga wala man ticket. Tita, ang ikatatlo nga tawo may revolver sa hawak. Nagsaka man nga wala sang ticket. Tita Regine, ginabahulay ako sa init nga ginaungtan ako sang ako nakita. Abi mo tita, nangaawa ay gid kayo sa mga apprentice. Siling ko sa ila, gali kay mga gwapa o manggaranon, kag ako iya daw mo chatcha o katulong o pulubi sa panulok ninyo. Hindi niyo ako pagtugtan nga makasaka sa barko. Ti ma'am, hambal nila, ginapasaka ka man. Siling ko, apprentice lang ka mo, 2 na ka mo. Ti sabat niya sa akon, ma'am. Sige, saka na, kagpasensyahan mo na lang kami. Wala ako kwarta, pero ang obrahon ninyo, ang husto-husto lang, nga wala pinilian. P.S. Bisan tagaan ako subong, o inyo pa sa kaon, hindi ako magpa-Manila. Kaya nag-teach ako haba ko sa ila. So it so happened, tita, nga nagwa sa idalom sang barko. Ang naging pupil ko, nga nag-apprentice man. Sila niyo sa akon, nga ako no nagahibi ako. Balya, ma'am, nga ang nagahibi ka. Sugid-sugid ko ang tanan. Kag medyo naluoy man sa akon. Nagsiling nga, pasensyahin na lang sila, ma'am. Ti amo na balatita ang saying nga ang little learning is a dangerous thing. Lastly again, maligayang Pasko at masaganang bagong taon sa inyong lahat. Tani may nakuha man kamo nga leksyon diri sa akon nga sulat. Kag may ari pagid. May kasugpon pagid. Isugpon ta pagid, no? Ining another story ni Lola Amparing.
Tita Regine, bisan wala ako sang kaugalingon nga balay, pero malipayon ako sa gihapon sa Pasko nga ini. Kay sa bulig sang aton nga puong may kapal, nga ginahatagan niya ako sang maayong lawas. Ilabi na gid sa bulig sang akon nga kaisipan o pagkadumdum sa mga nagliligad nga mga naagyan ko nga mga manami sa tung unang panahon. Sa subong, abi mo gusto ko gid nga magpropamasyar man. Pero ang health o kalasugan, hindi makapahintulot. Gani tita, batang-bata pa kayo, kailangan enjoy kayo. Kung tumanda na gaya ko, di ka na makaka-enjoy. Kaya mahina na ang lawas. Tita, basi ko na hambal ko na sa imo sadto, no? Ang iban ko nga mga inagyan, pero may kadamo pagid ako sa experiences nga mga nadumduman. 95 years old ni, ha? Damo ko nadumduman subong, like sadtong batang-bata pagid ako. Siguro mga 4, 5, or 6 years old pa lang. Pero mi ako nga nagapangayo sang Pasko sa mga ninong, ninang, kag mapakaisahan ko. Abi mo ko, hindi ako nila pagtagaan, ginambalan ko sila ng mga bagit. So, Tita Regine, nadunduman ko. Nasang grade 2 ako, nagmasakit ako for almost 3 months. Pag-ayo ko, nagbalik man ako sa school. Hindi maging tita, no, sa pagpahambog, pero naka-first honor man ako sadto. Tita, sang maayo na gid ako, permi ako sa tindahan. Kag magpangayo-ngayo sa mga friends, ninang, kag kung hindi ako pagtagaan, dayon ko sila singganan, nga bagit. Ate ako sa bukid, nga nagapang limos. Dito ay kabulo tatay ko kag nanay, nga nagapangayo-ngayo ako sa tindahan. Kung sa bagay, maayo-ayo pa ang pangabuhi namon sadto, sang buhi pa ang tatay ko. Sabi mo tita, kung tagaan ako bisan isa, o duha ka sentimo sadto, happy na ako. Wala man huya-huya, no? Magpang-ayo-ayo ako, kasi siyempre, bata-bata pagid ako sadto. Abonansya pa kami sadto, kay buhay mapisan, maalwan, kag mahapagmahal sa aming lahat. Ang mga ginikanan ko. Kagabuot, gid sang akon nga amay, way siya nagapamakol, kundi ginalaygayan ka lang kung may nahimo ka nga sala. Sang ginkuha na ni Lord Jesus si tatay sa itong April 1942, pag-break out sa Second World War. Nagumpisa na ang kabudlay sang amon nga pangabuhi. There were times, tita, nga permilang ginamos, tol-tol nga asin ang amon nga sudan, kung kaisa linugaw lang ang pamahaw kag panyapon, kundi jutay ang amon bugas. Hindi na ako makasuksok sang bag-o nga bayo o bag-o nga sapatos. Agwanta lang sa relief o second hand nga besti nga ginahatag kay nanay para sa amon. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nakapadayon man ako sa akon nga schooling, kag maalwan, kag mabuot man ang friend ni nanay, nga may kaya sa buhay. Ginabuligan si nanay, kag ginatagaan siya kapital nga kwarta. 5% ang kuha sa iya, kag ginapautang ni nanay 10%, tito nga sila sa interest. Kung sa extracurricular activities sa school, call or iya man tanang gasto, upulig kay nanay. Ginasabat man ni Lord Jesus ang amon pangamuyo, kag nagatupa man dayon. Tita, kung tani may madamo pa ko nga istorya, pero nagaluha ng akong mga mata, di na ako makakita, malabo na sa luha. So sa liwat, madamo nga salamat, good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Amparing. Kag may isa pagid sa bagong taon. Dapat tayo maging masaya pag salubong sa bagong taon, kalimutan ang dating di mabuting kabutihan, isipin at gawin ang pagmamahal sa kapwa, pagtutulungan sa taong nangangailangan.
Tayo ay tao lamang, sa tao ang gawa, sa Diyos ang awa, kaya itapon o alisin sa utak ang galit sa nakasasala. Batiin ng mabuti ang mga kagalit. Kaawaan tayo ng puong may kapal. Huwag maniwala sa taong madaldal, mabuti lang sa salita, kulang sa gawa. Gamitin ang katotohanan sa utak natin, kasiyahan, kaunlaran, madaling makamtan. Mabuti pa magdiskusyon sa taong marunong pa sa'yo, may matutuhan ka pa na aral, pero sa taong bobo, gulo ang madatnan. Kaya huwag kang manalig kaagad, gamitin ang utak natin. Magkaiba ang ugali ng mga tao. May mga tao na siya lang sundin. Gusto niya siya lang sundin. Kahit mali pa o di mabuti, sundin lang. Kung di sundin o patulan, gulo ang madadatnan. Sa bagong taon, dapat maging maawain, matulungin at alisin ang masamang ugali. Huwag maging mayabang o magtaas noo, maging mapagbigay sa mga walang-wala. Ang awa at grasya ng mahal na poong may kapal ating makakamtan ngayon at kailanman habang buhay. Sa liwat, Lola Amparic. Lola Amparic, thank you so much, Gid. God bless you. Long life, good health, and more stories to share. Diri sa Kahapon Lamang program. Oras natin mga kabombo. It is now 54 minutes after 2 o'clock. Magapanubalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pinakamang importante ng mga pahibalaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite. Mga kabombo sa liwat, gina-remind ko ang aton yung winner to be interviewed tomorrow, si Sad Girl sa Pasay City. Sad Girl, please be here sa Station Bus before 2 o'clock. Ari ka na di. And hindi kayo magkalipad sa pagpa-Xerox ng imong ID, 2 copies. So see you tomorrow. And of course, mga kabombo, after sang Kahapon Lamang program, don't forget ang mga very exciting nga mga programs nga magasunod diri. Toyang Ermitanya at 3 p.m. to be followed by Provincial Jail, alas 3:30 sa hapon. And of course, ang inyong paborito man, Dear Diary, pagka alas 4 sang hapon. Ang inyong mga istorya dira, hulaton ko gid nga inyong i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write that down and then send that sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street,
Iloilo City. I'll see you again tomorrow. Thank you very much gid sa inyo tanan-tanan sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.